Hala manga ono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. Hala manga ono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, nounou e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. ʻOiauē, ʻoiauē, nounou e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Hala manga ono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, nounou e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Goodbye, my dear ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, kae tuku ke u fua hoʻo hia, ke mahino koe ʻofa huluʻia. Goodbye, my dear ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, kae tuku ke u fua hoʻo hia, ke mahino koe ʻofa huluʻia. Mālō muʻa tau maʻu e efiafi ni. ʻOku kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni, fakatapu atu kia Fotu, pea mo Houʻeiki, fakatapu atu kia Talakai, pea mo Afusipa, Tui Vaihoi, kae ʻumaʻā Huhu, pea pehē foki kia Haʻu Tauhi Fonua. Fakatapu atu ki he Leimātuʻa kotoa pē, ʻoku mou ongona ʻa e polokalama ko eni, ko e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa, ʻoatu he uike kotoa pē pea mei heni. Fakatauange pē ʻoku mou malu pē mo hao, mo e ngaahi ʻapi takitaha. Lolotonga e faingataʻa ko eni ʻo e pandemic ko eni COVID-19. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu, hoʻomou kei lava ke mamataʻi mai ʻetau polokalama, ʻo tau talanoa ki hotau kolo tupuʻanga. ʻOku fiefia foki ʻi he ʻaho ni ke talitali e kau kinautolu ko ē ʻoku nau lava mai ki loto ni ki heʻetau Zoom. Ko e fakamanatu atu pē kia kimoutolu ko ʻetau link ʻetau Zoom ʻoku tau ngāueʻaki pē link tatau pē. Ko ena ʻoku maʻu pē ʻi heʻetau peesi ko e Langa Fonua, kapau ʻoku ʻikai ke ke maʻu. Pea ke fetuʻutaki mai pē, meili mai pē, pe te ke messenger mai, ke u hanga ʻo send atu ʻa e link ko ia kiate kimoutolu ke lava ke hū mai ki loto ke tau talanoa ai heʻetau polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Tau kamata ʻaki pē ʻetau polokalama, ʻetau founga tatau pē, ʻo kole ke fai haʻatau lotu. Ke kamata ʻaki ʻetau polokalama, tau fakaafeʻi ʻa Kato ke ne fai mai haʻatau lotu, pea mei Alaska, hili ia pea te tau toki hoko atu leva. Mālō. Fakamālō atu he faingamālie, ka tau kuikui muʻa ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ko e ʻOtua māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Taʻeliua ho hau, pea ʻoku kaukaua ʻa hoʻo ʻAfio. Moʻoni. Ko e ʻOtua ʻoku tokaimaʻananga, pea ʻoku ke ʻafio ʻa kimautolu, ko e faʻahinga ngāue. Moʻoni. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻemau moʻui he efiafi fakakoloa kuo mau aʻusia. Fokotuʻutuʻu ʻa e tangata mo e fakakaukau, ke ʻa mautolu ʻa e efiafi ko eni, kae fakafetaʻi muʻa homau laumālie ko e fakahoko moʻui kimautolu he ʻAfiona. ʻIo. Mo hanga hake he houa ko eni ʻoku lelei ʻa e meʻa kotoa pē. Laumālie lelei pē houʻeiki kae ʻumaʻā e haʻa tauhi fonua. Laumālie lelei pē siʻi ngaahi Feituʻu kotoa pē ʻo e ngaahi vāhenga ʻo e langa fonua ʻa Leimātuʻa. Mau fakamālō ʻOtua koeʻuhi ko hoʻo kau ʻia Solo, mo e ngāue mahuʻinga ʻoku ne fai ko hono fakatahatahaʻi kimautolu. ʻOtua, fakafetaʻi ʻoku mau ongo mālie pē kātoa kimautolu he efiafi ko eni. Ka mau hanga atu ki ho Laumālie, ke ke hanga ʻo fofonga hifo kiate kimautolu. ʻA e ngāue mahuʻinga ʻo e pō ko eni, ʻOtua, ʻe ʻikai ke mau malava ha meʻa. Pea ʻe vā ʻa māmani ʻiate kimautolu, ʻo kapau he ʻikai te ke ʻafio ʻi homau lotolotonga. Mau kole ki ho Laumālie, hāʻele mai ʻo ʻafio ʻiate kimautolu. Ngaahi potu ʻe, ʻa e ngaahi fakakaukau ʻo e langa fonua ʻoku mau fai. Mau hanga ki he ʻAfiona ʻOtua, ko siʻemau fakaʻamu ia, mo homau loto, mo ʻemau taumuʻa ke mau langa hake homau fonua tupuʻanga ʻa Leimātuʻa, ki he fakalakalaka ʻo e kuonga, fakalakalaka ʻo e moʻui. Kae ʻumaʻā siʻi ngaahi mātuʻa mo siʻi ngaahi kakai kotoa pē ʻoku nau nofoʻia ʻa e loto fonua ʻo Leimātuʻa. Ka mau kole ki ho ʻAfio ʻOtua, he ʻikai ke mau malava ha meʻa, ʻo kapau he ʻikai kau mai ʻa e ʻAfiona. ʻIo, mau mafeia e meʻa kotoa pē ʻiate koe ʻoku ke fai homau fakakaukaua. Mau hanga hake ai kiate koe he houa ko eni ʻOtua, fakafonu mai kimautolu hoʻo ngaahi ʻaiʻanga meʻa, ke fakafonu ʻaki homau ʻaofinima, fakafonu ʻaki homau ngaahi loto fale. Koeʻuhi ko e foaki, pea mo e ʻofa, mo e tokoni ʻoku mau fai ʻOtua, tuku ke mau fai mo vekeveke fai, fai he nima fie foaki, fai he loto ʻofa moʻoni, ko ʻemau ʻofa koeʻuhi ko e foaki ʻa e ʻAfiona. ʻIo, ʻoku tala mai pē hoʻo folofola, ke mau ʻofa ki homau kaungā fononga, ʻofa ki homau ngaahi kaungāʻapi, ke foaki atu ʻemau ngaahi konga mā, paki ua pea mo e masiva, kae lava ke ʻOtua te mau toe utu mai ʻi he ʻamui ʻo e moʻui. Mau hanga hake kiate koe, kau mai ā he ngāue ʻo e pō ko eni. Faleʻi homau ngaahi loto ke mau talanoa ʻi ha ngaahi taumuʻa lelei ʻi he langa hake homau kolo tupuʻanga. Fai tāpuekina mai ā siʻi ngaahi tuʻunga vāhenga kotoa pē, kae ʻumaʻā kimautolu hono kotoa. Siʻi kau tangataʻeiki ʻoku mau kau fakataha he pō ko eni, siʻi kau fineʻeiki kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē, kotoa pē. Tuku kimautolu ki he ʻAfiona, fai mai hamau tāpuekina mei langi na. Ko e lotu ʻa e moihū ʻoku mau hake atu ʻi ho huafa, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻA e lotu ko ia kuo fakahoko, tau fanongo ki ai. Ko e houa ni foki, ko e kimuʻa ke u ʻoange ki he ʻAmipasitoa ke ne fakahoko atu ʻa e ha ongoongo pe ha update mai pea mei he Kuini, pea mei Salt Lake City. ʻOku ou loto pē he faingamālie ko eni ke u hanga ʻo ʻoatu mai e kiʻi fanongonongo mahuʻinga ʻaupito ko eni fekauʻaki mo ʻetau uta ko ia ki Leimātuʻa, ʻetau meʻangāue. Ko e ʻuhinga he ko e ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoatu e fanongonongo ko eni ʻi he kamataʻanga, pea ke toe ʻoatu ʻi he fakaʻosinga ko ē ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni. Telia, naʻe ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau miss out ʻi ʻOkalani ni he langa fonua, pea ko e kāinga Leimātuʻa ʻi ʻOkalani ni, te nau miss out e fanongonongo he kamataʻanga, pea nau toki maʻu he fakaʻosinga ko ē ʻetau polokalama. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻetau uta he taimi ni, ʻoku mou ʻosi ʻiloʻi pē foki naʻe ʻoatu heʻetau peesi langa fonua, naʻe ʻosi fakaheka e ngaahi mīsini ki heʻetau uta ʻi he ʻaho Pulelulu. Tau fakamālō kia Toni Talakai, kae ʻumaʻā e kau tangata naʻa nau tokoni ki ai, ka ko Toni ʻoku ne taki ʻa e polokalama ko ē ʻetau fakaheka uta, ko ia ʻoku ʻoange ki ai he kōmiti e fatongia ko ia ke ne puleʻi ʻetau hono fakaheka mo hono ʻave ko ē uta mei heni ki Vavaʻu, ʻa ia ʻoku tokangaʻi ia ʻe Toni Talakai. Pea ʻi he ʻaho Pulelulu naʻe kole ai ʻa Sione Ngolea ke ne lava hake ʻo vakaiʻi e ngaahi meʻangāue, pea ʻoku ou fakamālō kia Sione Ngolea kae ʻumaʻā Mōsese, naʻe kole he kōmiti e ongo tangata ko eni ʻa Mōsese Fakaʻī, ke ʻalu hake ʻa Mōsese ʻo vakaiʻi e palau mo e ngaahi mataʻipalau, pe ʻoku fiti ʻa e meʻangāue kimuʻa ke mavahe ki Vavaʻu. Pea ko e fatongia leva naʻe kole ʻa Sione Ngolea ke ne vakaiʻi ʻe ia ʻa e tika, pe ʻetau excavator, pe ʻoku lelei pē ʻa e ngaahi mata ko ē naʻe fakatau mai, pea naʻe lava lelei fatongia ko ē fakahoko he ongo tangata, pea ʻi heʻene mahino mai he taimi ni, naʻe kole ai pē ʻa Sione Ngolea ke ne hanga ai pē ʻo fakaheka ai pē uta ki loto container. ʻO fakahū ai pē ʻetau mīsini ki loto, mo e ngaahi meʻangāue. ʻA ia ko e foʻi container ʻe taha, Kuo ʻosi fakahū e meʻangāue ki ai. Pea ko e leva foʻi container ʻe taha, toe palau ʻa e tractor ʻi tuʻa. Pea mo e trailer naʻe ngāue lahi ki ai ʻa e tauhi paʻanga ʻa ʻAokalani, ko Tuʻineau, ke feingaʻi ha founga ke lava ʻo ʻomai ʻaki ʻa e trailer ke aʻu mai ke maʻu e vaka. Pea ʻoku mahino mai kuo ʻosi tūʻuta ʻa e trailer ʻi he kautaha vaka. Pea ʻi heʻene tuʻu leva ko ia ʻe ʻi ai pē fanga kiʻi liliu holo ʻi loto, kae fakaheka ia ʻapongipongi, ʻa e mīsini, ʻa e trailer kae ʻumaʻā ʻetau palau ki he container ko ē hono ua. Neongo ʻe ʻi ai pē fanga kiʻi liliu holo, ko e toe kole ʻa Sione ke toe lava ange pē ʻo toe fai fanga kiʻi liliu ko ia ke nau hao. Ka ko ʻene tuʻu ia ʻetau tā ko ē ki ai, ko e konga mahuʻinga taha ko ē ʻoku ou loto ke ʻoatu ki hotau kāinga Leimātuʻa kotoa pē ʻi ʻAokalani heni. Pe ʻi Nuʻusila ni ʻoku ke nofo ʻi Nuʻusila ni ʻoku ke fanongo mai, te ke lava pē kapau ʻoku ʻikai ke ke lava ʻo fononga mai ki ʻAokalani ko e ʻuhinga ko ʻetau level 4 ko ʻetau taputapui. Te ke lava pē ʻo telefoni mai ki hoʻo fāmili ke afe atu he falekoloa ʻo kumi atu ha tangai suka mo ha meʻa ʻo ʻave ka ke toki tā mai ko e sēniti ki ai. Pe ko e hā pē ha faʻahinga founga ke lava ʻave ʻaki haʻo kiʻi uta ki Leimātuʻa. Ka ko e tuʻasila ena ʻoku ou loto ke ʻoatu he kamataʻanga ʻetau polokalama, ko e kautaha ena ko e Victory Shipping, ko e tuʻasila pē ena ko e Ascot Road, pea mo e Greenwood, ko e fetaulakiʻanga ko e ongo foʻi hala ʻe ua ko eni ʻi Māngere, ʻoku tuʻu ai e kautaha vaka. Ko e konga mahuʻinga eni ʻe taha ʻoku ou loto ke ʻoatu ko e fanongonongo, ʻoku toki tali pē hoʻo uta ʻi he taimi 12 ʻapongipongi, ʻa ia ko e Falaite ia, ki he hoko ʻa e 4 efiafi. Pea mo e Tokonaki, taimi 12, ki he hoko ʻa e 4. Kapau te ke toe haʻu koe ʻo tamai koe ke moʻua koe ka haʻo meʻa fakasiasi, pe ke moʻua koe ka haʻo ngāue, ke drop hoʻo uta ki ai he 9, ʻe ʻikai ke fakaheka ha taha ai ko ē ʻikai ke ʻatā ʻa e container ia, ʻe toki ʻatā pē he foʻi taimi pē ko ena, pea te ke feinga ke lava mai pē he foʻi taimi ko ē ʻo drop hoʻo uta. Ko e ua ki ai ʻoku fai kole atu kia moutolu, ko e loto ʻa ko ia ʻo e kautaha vaka, te mau feinga ke tuku mai pē ongo foʻi container ʻo tuku pē he veʻe matapā. ʻA ia he ʻikai ke fai ha hū ha meʻalele ki loto, tapu ia. Ko haʻu pē hoʻo meʻalele ʻo tuʻu pē ʻi tuʻa he veʻe matapā, te mau toki ui atu pē ke hopo mai ʻomai hoʻo uta fakaheka pea ke ʻosi pē ka pea ke mavahe kae hoko mai leva e tama hoko. ʻA ia ko e founga pē ia he fakataputapui te tau ngāueʻaki, ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa tau moʻua. Pea lava fakaheka ʻetau uta ke lava ʻave. ʻA ia ko mou haʻu pē ʻo nofo pē meʻalele ʻo kiu mai pē, kae hifo pē tama ko ē fakaheka ʻene uta, heka ia ʻalu ia, hoko mai leva e tama hoko. Pea ko e meʻa hono tolu, ʻoku fiemaʻu ke ke tohi fakalelei ʻa e hingoa hoʻo uta, mo ʻai ke ʻoua ʻe maumau, naʻa movete uta he loto container. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke ke peki fakalelei hoʻo uta, ko hoʻo katola, ʻoku fiemaʻu ke ʻomai, pea ke peki fakalelei ʻo fakahingoa, ʻi he hingoa ko ē ʻo e tokotaha ko ē ʻoku ke loto ke ʻave ki ai. Pea kapau kehe hingoa, kapau ke tohi ko e hingoa ko Paula, ka ʻoku ke fiemaʻu ko ē ke ʻave uta kia Mele, pea ke haʻu leva ʻo talamai kia mautolu ke mau hanga hiki ʻa e lisi, ko e ʻuhinga ke taimi ko ē ʻoatu ai ki he ʻōfisa kolo mo e kōmiti Leimātuʻa, ʻoku nau ʻiloʻi ko e uta eni naʻe ʻatu ke ʻave kia Paula, ka ko e ʻuhinga ʻoku tohi atu ko e hingoa ʻoku tohi ai ko e Mele. Ko e feinga pē, ko e tuʻutuʻuni ia ʻoku ʻomai mei he sea, pea mei a Faifekau Mele Suipi Lātū, ko e ʻuhinga pea mo e kōmiti, kuo pau ke hiki ke maau e ngaahi hingoa, telia naʻa faifai kuo pulia e meʻa, ʻetau ha uta ha taha. Ka ʻikai ke lava ʻo ʻiloʻi ha uta pea ke tau fakafekiki ai, talamai naʻe ʻomai hoʻo kato pea ʻikai ke mau ʻilo mautolu pe naʻe ʻi ai hoʻo kato pe ʻikai. Ka ko e konga ia ʻo e fanongonongo mahuʻinga ʻoku ou loto ke ʻoatu kiate kimoutolu. Te u ʻoatu pē fanongonongo ko eni he ʻosi, he mei ʻotu ko ē ʻetau polokalama he pō ni. Ka ko e kiʻi fanongonongo pē ia ki heʻetau uta, ko e ʻuhinga he ʻoku mahuʻinga ke mou ʻilo ki ai, ʻoku kei toe lahi ʻaupito e space. Ko e ongo container ʻe ua ko eni, ko e space lahi ia kāinga, ʻe lava pē ʻo hao hoʻo uta. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke haʻu koe ʻo ʻomai haʻo fuʻu puha 84. Ko e ʻomi pē hoʻo uta fakafuofua pē ko e ʻuhinga. Ko e konga ʻe taha ʻoku mahuʻinga ʻi he fakamatala ko eni ke fakahoko atu ai pē kia moutolu. Naʻe tali lelei ʻe he sea ko ia ʻo e Langa Fonua ʻAokalani, ʻa ia ko Mele Suipi Lātū, pea pehē foki ki he Pataloni kia Talakai, pea mo e kōmiti ngāue, naʻa nau tali lelei ʻa e fakakaukau ko eni te ke haʻu ʻo ʻomai hoʻo uta fakaheka. ʻO tatau ai pē pe ko e hā hoʻo uta te ke ʻave, ʻe ʻave taʻetotongi pē heʻetau koniteina, totongi pē ia ʻe ʻAokalani ni. Pea ko ʻene aʻu ko ē ki Tonga, ko e hā e tute mo e meʻa kotoa ʻe totongi ʻi Tonga ki heʻetau koniteina, ʻe totongi pē mo ia ʻe he Langa Fonua ʻo ʻAokalani. ʻIkai ke toe fiemaʻu ke ke toe totongi ha paʻanga, ko hoʻo ʻave pē hoʻo uta ke tokoni ki he kāinga, pea nau piki pē hoʻo uta, ʻe fai kotoa e fakamole ko ia ʻe he Langa Fonua ʻo ʻAokalani. Ko ia ʻi heʻene pehē ʻoku fakafiefia e fakakaukau pehē, ko e ʻuhinga ko e ʻaonga ia ʻetau Langa Fonua, ko e ʻuhinga ko e koniseti naʻa tau fai, mo e ngaahi feinga paʻanga ʻe hokohoko atu, ko kimoutolu ʻoku mou tokoni mai ki ai, pea ʻoku mau tui ko e ʻaonga eni ʻa e ivi ʻoku mou tokoni ki he Langa Fonua, ka ko ha kiʻi uta ʻe ʻave ʻo meʻi suka pe ko e hā fua ʻe ʻave ki ho fāmili, ʻe lava ke ʻaonga kiate kinautolu, pea tuku pē fakamole ke fua ʻaki pē ʻetau paʻanga ko eni naʻe ʻosi tānaki heʻetau koniseti ka ta, pea ka la tuku ʻosi ki heʻetau poloseki hoko, tau toe ʻai foʻou pē. Ko ia ai heʻene pehē, ko e ngata ia ʻetau fanongonongo atu he meʻa ʻoku ou manatuʻi. Ka ko ia ai pē ha meʻa te u toe ʻoatu he fanongonongo fakaʻosi ko ē pea tau tuku he efiafi ni. Kau ʻoange faingamālie ki he ʻAmipasitoa, ke ne hoko mai ko e ʻuhinga ko e Kuini. Naʻa ʻoku ʻi ai ha pōpoaki mei ai, mo e ngaahi fanongonongo mei he Kuini pea mei Salt Lake City. Mālō ʻaupito, ʻAmipasitoa. Mālō ʻaupito, Solovesitā, e maʻu faingamālie. Kole ke hūfanga atu ai pē he fakatapu ko ena kuo ʻosi fai ʻe Solovesitā tau kamata ʻaki. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ʻa ʻetau sumu. Pea ʻoku fakafetaʻi ki he ʻEiki heʻene tauhi ʻofa ʻo tau toe fehaʻaki ai ʻi he efiafi ko eni. Ko e taimi kotoa ʻetau nofo, ko e hanga ʻetau nofo he ngaahi feituʻu ʻene vāmamaʻo, ka ʻoku tau poto ki he Pulelulu kotoa pē, mo e Tuʻapulelulu mei he ngaahi fonua ko ē, ke tau fehaʻaki, pea tau femamataʻaki ʻo tau talanoa ki he meʻa ʻoku kau lelei ki hotau fonua. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi ai he efiafi ni he tauhi taulamahao ʻa e ʻOtua ʻo tau toe ʻinasi ai, toe lava ke mamata atu ki homou ngaahi fofonga, fanga tamai, fanga faʻē, fanga tuongaʻane, kae pehē foki ki he fanga tokoua. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e kole fakamolemole lahi he efiafi ni kia kimoutolu Solo mei he Kuini, naʻe fai pē kiʻi lele atu ki he ʻōfisi palasi ʻo ʻai e kiʻi appointment, pea naʻe lava fai noa ʻanenai, pea naʻe fakahoko mai pē mei he Kuini ke fakahoko atu ki he Langa Fonua hono ʻofa mo e kole fakamolemole, he ʻikai ke siʻi lava ʻo hū mai he pō ni ʻoku kei feinga ha faingamālie ke ʻi ai ha Pulelulu ʻe lava hū mai ai he māhina ko eni. Ka ʻoku ʻomai ʻa ʻene ʻofa lahi mo e fakafetaʻi mai kiate kimoutolu. Tau mamata atu he ʻaneafi mo e ʻaho ni, ʻetau fiefia, he tau mamata atu ko hono fakahifo mai ʻa ʻetau fuofua koniteina ia ko ē kuo fakatūʻuta ko ē ki Tonga. ʻA e fakahifo ko ē ʻa e pamu mo e meʻa. Pea ʻoku fakahoko mai he Kuini Solo ke fakahoko atu ki he sea pea mo e kōmiti ʻa Leimātuʻa, Tuʻivaihoi kae ʻumaʻā e ʻōfisa kolo mo Uho kae ʻumaʻā Maʻu. ʻA e fakamālō ʻi heʻenau hanga ʻo fakahifo fakalelei ʻa e koniteina. Pea naʻe fai ʻene fakakaukau ke na fetalanoaʻaki mo ʻAholoka, pe ʻe lava ke ʻeke pe ʻe fiha ʻa e koniteina ko eni ko e meʻa ke na lava pē ke fakatau ke tuku ai pē ke. Ka kuo lahi e femoʻuekina he ngāue ʻo ʻosi e meʻa ke lahi hana faingamālie ke na talanoa. Pea mahalo kuo naʻe totonu pē ia ke pehē ko e ngaahi meʻa kotoa pē, kapau ko e finangalo e ʻEiki kuo pau ke hoko. Mahalo ko ha kiʻi meʻa pē ke ueʻi ʻaki e loto ʻo e kōmiti Halamahaga ke nau hanga ʻe nautolu ʻo fakakaukauʻi hono tuku fakalelei ki he feituʻu pe ko e kole ki he fonua kia kinautolu pē, ko nautolu pē ʻoku toe kōmiti ke fakaʻatā ha kiʻi space he holo fakafonua ke kiʻi nofo malu ki ai ʻa e ʻuta ko eni mei Fisi, ke hao mei he kaihaʻa mo hano maumauʻi foki. Tuku kehe, kapau te nau hanga ʻai ha kiʻi ʻā ʻo ʻai. Mou manatuʻi Langafonua, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou fakahoko atu, ko e ngaahi fakaʻamu pē ʻa e Kuini. Ka ko e meʻa kotoa, ko e meʻa pē ʻa kimoutolu ʻi Leimātuʻa, ke mou fai ʻa e hono fakakaukauʻi, ka ko e anga pē ʻa e fakaʻamu. Pea mo e fakamālō lahi atu, kei fiefia pē hono loto mo e houngaʻia kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Pea mo e Langafonua ko eni ko e chapter ʻa Sōleki, he ko mautolu foki ʻoku mau host ʻa e taʻu ni. ʻA e kei fiefia ai pē ʻi he lava lelei neongo ʻoku teʻeki ke kamata e ngāue. Ka kuo tau ʻosi sio atu pē tautolu ia ʻe Solo ki he tūʻuta ko ē ʻa e container mei Fisi. Toe fuluʻi mo e fakaheka ko ena ko ē ʻe Sione Ongolea pea mo meʻa ʻa e container ko ena mo meʻa ngāue mei ʻOkalani. Kuo tau ʻosi lava ai pē kitautolu ia ʻoku tau fiefia lahi ai he mamata atu. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻaonga hotau kakava. Ko e meʻa ē ko ē naʻa tau feinga ki ai, kuo tau sio mata ki ai. Neongo ʻoku teʻeki ai ke kamata e ngāue, ka kuo tau ʻosi sio ikuna pē kitautolu ia he tau sio atu pea ʻoku ʻomai ʻa e fakamālō lahi mei he Kuini kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa ki he sea ʻa ʻOkalani mo e kōmiti ʻa ʻOkalani ʻi he tokoni lahi ko eni ʻoku fakahoko, ʻa e fakatau e ongo container, toe fakafonu, pea toe tuku mai ke taʻetotongi ʻa e ʻave ʻete kiʻi katola ʻa e tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua Leimātuʻa, pea toe taʻetute foki ʻi he lolo ʻa Halaevalu. Pea ʻamusia kimoutolu ia ʻe kāinga Leimātuʻa ʻi Nuʻusila. Ko mautolu ko eni mau siʻi fakaʻamu atu ai pē, tuku kehe kapau ʻe ʻi ai ha taha te ne hanga fakaʻatā mai ke mali atu mo Vāsiti ha maki koini ke kumi ʻaki ha maki katola, ha kiʻi meʻi suka mo ha tangai laisi ʻo homau fāmili ki Tonga kae especially e suka ʻoku honge ʻaupito ʻi Vavaʻu. Ke kapau ʻe pehē pē ʻe Toni pe ko feinga ke fakaʻatā mai kae sele atu ia ke mou faʻo atu hamau kiʻi katola. Ke mau kau pē he lau, he ko eni ia ʻe ʻave ʻa laulau uike pea ʻo māhina ʻe taha pe ua pea toki tau ka ko ena uike pe ua kuo tūʻuta ia he lolo. Ko e anga pē Moʻoni lahi. ʻA e fakalea atu ʻemau fakakaukau mo homau loto ka ko moutolu pē ia ʻoku pule. Pule. Ka ko ia, kae mo e pōpoaki ʻofa mai ki he ngaahi chapter kotoa pē, ʻAositelēlia, Nuʻusila, pea mo ʻAmelika ni ngaahi state hono kotoa, pea pehē foki ki Tonga. Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua mo e ongo Niua, kae ʻumaʻā foki ʻa e Hala Mangaono. ʻOatu ʻa e pōpoaki ʻofa mei he Kuini kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, pea mo e fānau ʻalonga mei Salt Lake City. Pea mo e kei fakaʻamu ai pē ʻa e Kuini ke tau kei feohi māfana ai pē, ke ʻoua naʻa faifai ange kuo ʻi ai ha meʻa ke ne hanga ʻo vaetuʻua ʻetau ngāue ko eni ʻoku tau ngāue māfana ʻoku tau fai he ʻofa ki hotau fonua. Pea ʻoku tau sio atu ki he taʻu foʻou. Ko e meʻa foki ʻe fetaiaki, ʻoku monūʻia foki ʻa ʻAositelēlia hoʻomou project he taʻu kahaʻu. He ko e ʻuhinga foki ko e ʻinasi ko eni ko ē ʻo ʻAmelika ni, ko ʻemau ongo fefine foki ko ē mei he hopoʻanga e laʻā, mei he pō Noate, pole Noate. Kuo mau ʻosi sio mautolu ia fetaiaki, kuo lava homau ʻinasi. He ko eni ko e hā pē meʻa te mou tuku mai. Kuo mau ʻosi alea mo Sāteki, pea mo e toenga ko eni te mau, kuo pau ke mau feinga mautolu ki Alaska. Tuʻo taha e māhina. Mau ō, lulululu haʻamau kiʻi topu pe ko haʻamau kiʻi kane. He ko e kiʻi topu ko ia ka mau taki koula, mei koula nima, ē? Kuo ʻosi Mou meʻa mai. Pea kapau leva ʻe fetaiaki, pea mo Hōlani ʻoku ʻai atu ʻoku nounou. Ko e ʻuhinga he taha ni foki te mou lava ke mou ō mai ke tau ō ki Alaska he ʻoku kei lockdown ʻa māmani. Tala mai pē, nounou mo e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu, ka mau ō mautolu ʻo fetakai he ʻulu e koula he taha ko ē ʻoku maʻu pē koula ia, pea ko e meʻa ʻe taha, ko e koula, ko e nifo ʻi Tofuaʻa. Pea ʻoku toe fakakau ʻi Tofuaʻa, ʻoku laulau mano pē ia ʻi Alaska. Pea ko e sio ki he monū, toki ʻilo ia ʻe mautolu ʻi Sōleki, ka kuo ʻosi tō maau, ka sai pē mau ʻiloʻi, ka kuo ʻosi maau pē hotau ʻinasi mo ʻetau fakaʻamu. Ka ko ʻetau sio ko ē ki ʻAositelēlia, monūʻia ʻaupito ʻAositelēlia, he ko e ʻuhinga, pe ʻe toe aha, toe tokoni mai ko e mau meʻa pē ʻoku fai ko e tau fetongi pē ki Alaska. Tā ko ē ko te ʻalu pē, ʻuluʻulu pē te kiʻi kane, pe ko ha konga koula 10 te 12, ʻaho ko ia, ʻosi e teu, te toe foki atu, ka ko e, te mau ō he takitaha he māhina, tautau toko 10 he māhina mei he ngaahi chapter ko ē ʻi ʻAmelika ni. Ko e ʻuhinga ko te mau toe lava. Ke ō te fai. ʻIo. ʻAi tokoni ko, ʻoku monūʻia ʻaupito ʻa ʻAositelēlia. Kapau ko ena ʻoku tala mai ʻoku 6 miliona ʻenau fakapē ko eni ko ē, ʻenau hanga ko eni ko ē ʻo tala mai, ʻenau mahuʻinga, fakamahuʻinga ʻenau meʻa ke tau kahaʻu. Fuʻu meʻa siʻi pē ia ki he ʻīkale, he ʻoku ʻi ai homau paletuʻa, ʻoku ʻi ai homau falalaʻanga. Ka ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa, mo e ʻofa mai Kuini, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā Sipa, fānau ʻalonga, mo e mau tangata pea loka. ʻA e ʻofa mai kiate kimoutolu kotoa pē he lava lelei ʻetau ngāue mo e ʻofa kia Solo. Kei fakaivia koe he ʻEiki, ke maʻu ho ivi ke fai ʻaki hono fakafehokotaki ki hotau loto. Ke talanoa, ke aʻu atu ko ē ki ʻOkatopa pe ko Nōvema kamata ko ē ʻetau ngāue, tau kei vela, kei tau tauhi ai pē ʻa e foʻi māfana ko ia, aʻu ke tau kahaʻu, tau kolosi ki he kangalū, ko ʻene ʻosi ko ē ʻenau foʻi project miliona ko ia, tau toe vilo mai ki he kiwi, ke lava sio ki he ngāue lahi ʻoku lava he langa fonua. Pea tau maheni, ki hotau ngaahi fāmili naʻa tau fepulingaki, tau toe fehāʻaki. Sio ki he hoa fetaiaki, ʻoku lahi mamaʻo ia ʻiate au mo Vasiti ka ʻoku kei taʻu 16 pē ʻene fotu ʻana ia. Ko ia ʻoku ʻofa lahi atu, Mafi, mālō siʻi tauhi e fineʻeiki, mau ʻofa atu kia Kulaea. Pea ko ia ʻoku ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa, ʻoatu ʻemau pōpoaki ʻofa heni kia Lupeluahea ki he ʻapi ko Tokū ki Fasi-moe-Afi. ʻOfa atu kiate koe mo e talamonū. Pea pehē foki kia Tuʻivaihoi mo Uho pea mo Maʻu ki Leimātuʻa he fai mai hono tauhi e fonua mo fua mai ngaahi fatongia pehē ki he ngaahi fāmili. Pehē foki ki he ongo kulupu ko eni ʻa e Let's Go Lama pea mo e Lama Nau. ʻOatu homau ʻofa kiate kimoutolu. He ʻoku moʻoni ʻa e lau, ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ʻikai ke taʻeʻaonga. ʻOku ʻaonga. Pea ko ia, Sāteki, tuku pē ke u lea pē, ko e mālō hono ʻomai ke u kiʻi lea, ko e sio atu tau kiʻi ngahoa pē. Te tau taki houa taha ʻetau lea. Pea ko ia ʻoku ʻoatu ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa atu kia Sālesi ki Maui. Pea mau ʻoatu foki ʻa e pōpoaki fekaungāmamahi ki he meʻa fakaʻeiki ko ena ʻo Fifita, faʻē ko ē ʻa e tokotaha mei ʻAositelēlia. Pea mo siʻi ngaahi fāmili pē ʻoku ʻi ai ha mamahi ʻapisia, ʻoatu e pōpoaki fekaungāmamahi ʻa e langa fonua ʻa Leimātuʻa. Mo ʻemau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, leveleva e malanga. ʻOfa atu Tuʻivaihoi pea ke tauhi lelei. Leveleva e malanga kae tatau atu. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Pastor. Ko e faingamālie ko eni mou talanoa mai pē he ko ena ʻoku ʻikai ke mou tau fuʻu tokolahi. Ko e pē ʻoku ke fie lea mai ko ē he taimi ni pea ke lea mai. Kennedy, Kennedy. Hello, ʻoku ke hū atu? ʻIo, ʻio. ʻIo, ʻoku mai ko e, ʻio. Mālō. Mālō mai tau maʻu ʻa e efiafi ni. Mālō, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻomi tautolu ki he efiafi hono ua ʻo e māhina foʻou, pea ʻoku tau fakafetaʻi. Pea tomuʻa tuku pē ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tāpuaki pea mo e faingamālie moʻui ʻoku tau ʻinasi ai. Kole ke u fakatapu ʻEiki ʻa Fotu, kae ʻumaʻā Talakai mo ʻAfusipa. Tui Vaihoi. Uho Vavaʻu pea pehē kia Maʻuki Vaihoi pea mo e Fale ʻa Matāpuke. Fakatapu atu ki he kau taki lotu, ngaahi siasi faka-Kalisitiane ko hotau kiʻi, tau kolo tupuʻanga. Kae pehē ki he ngaahi tamai, mo e ngaahi faʻē, mo hotau fanga tokoua, fanga tuofāfine, mo ʻetau fānau. Tapu atu ki he ʻōfisa kolo, pea mo ʻene kōmiti, Lau Fonua Leimātuʻa. Pea ʻoku ou fiefia Solo, fuoloa e puli. Mālō. Pea ʻoku ou fakamālō lahi kiate koe hoʻo hanga ʻo pukepuke mai hotau palepale. Mahalo ko tautolu pē mei Lama ʻoku ʻi ai hotau palepale. Mālō. ʻI māmani kātoa. Tau fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e kau tangata ʻoku nau tauhi mai ʻetau palepale. ʻOfa atu kia Sāteki mo kimoutolu e kau fefine, ko e fānau ʻoku mou meʻa mai. Pea ko e ʻuhinga pē Solo ʻoku fai ki ngaahi on call mai pē, ka ʻoku nau call mai pē atu he Tuʻapulelulu. Ko ia. Au tāpuaki e efiafi ni faingamālie. Ko ia. ʻOku ou fiefia pē au ʻe Solo faʻa tusi ʻetau meʻa he ʻaho Tuʻapulelulu. Ko ia. Fiefia he sio ki he tamaiki mo e fānau, kau mātuʻa mo e kau vaivai. ʻE fiefia he manatua hotau kolo. Solo, ʻoku ou manatu pē ki he, naʻe foki ʻetau ʻiunioni ko ē ʻa Leimātuʻa ʻe foki ki ʻapi, ko e ke ʻilo ko ʻetau fēnā. ʻA ia naʻe ʻi ai ʻa e palōfesa ʻoku mai. Naʻe ʻi ai ʻene pepa ʻi naʻe ʻohake, ʻo e pepa ko eni, pea mo ʻene, naʻe tohi ai pea mo e ʻuhinga ko e hingoa Leimātuʻa. Ko ia. Mo e pepa naʻe lōloa ka ko. Tui pē ʻe au. Hili ko e tau, pea fai atu ʻa e Tuʻi Tupou ʻUluaki ki he Tuʻi Vavaʻu ʻUlukālala. Ke ʻomai muʻa hano kiʻi ʻapi. ʻOku sio foki ia ki he kelekele, lele pē mei Feletoa, ʻalu ki Paliku ko Leimātuʻa. Ko ia. ʻEne kiʻi pauʻu atu pē, pea talaange he Tuʻi Vavaʻu. Ko ʻeku tauhi pē ia ʻe au ka ko e kelekele ko e ʻapi pē ʻoʻou. Faʻiteliha pē koe. Pea toe talaange leva ʻa ʻUlukālala, sai, ngata pē au he matapā Fatungakoa, ko koe ena ʻoku ʻoatu. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē, naʻe maʻu ai ko ē he tuʻi e kelekele ko ē ʻa Leimātuʻa. Pea ko e talanoa ko eni, ʻe palōfesa, pea ko e fuofua taimi naʻe ʻaʻahi mai ai ko ē ʻa e tama tuʻi ki hono kelekele ki Leimātuʻa. Naʻe ʻi ai e ongo mātuʻa ai, naʻa na tauhi ko ē, naʻa na nofo ai, naʻa na mai ʻo talitali ʻa e puta ʻena, ʻena haʻunga. Naʻe pehē ko e puakatoho, ko e kava, pea mo e ʻuki, ko e kapi, pea mo e lei, ē? Hangē ʻo lau ko eni foʻi tofuaʻa. Pea tokua ko e lei he fakamatala ʻa e palōfesa, ko e meʻa mahuʻinga ia ʻa e ʻaho ko ē, ko e kiʻi koloa ia ʻa e ongo mātuʻa, naʻe mai ʻo kau he fotu atu ʻa ko ē ki he tuʻi. Pea ko e folofola mai ko ē tama tuʻi pe ko e hā ʻa e meʻa, ʻa e fakamatala atu ko ē, ko ʻena kiʻi koloa, ko eni foʻi tofuaʻa, pea ko ʻena kiʻi meʻa pē ʻoku ʻomai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa. Talu ai ko ā, ʻa e lea ai pē ʻa e tama tuʻi ke ui ʻa e lei ʻa e mātuʻa. Toki ʻalu mai pē ki mui mai ʻo lei. Ka ko e ʻuhinga, ʻe Solo. Ko ia. Ko e naʻe ʻosiʻosinga mālie, ʻa ē naʻe mai fai ʻo fotu ʻa ko ē ki he. Pea ko e foʻi laumālie ko ia, ʻoku maʻu mai ia he toʻu tangata ʻa Solo ē. Ko ia. Ko e hā pē ʻetau meʻa ʻatautolu Leimātuʻa, ʻoku fakatokangaʻi pē au, pea mei fuoloa, ʻoku kei siʻi pē, ko e hā pē ʻetau meʻa ʻatautolu. Ko e lelei taha ko e ʻosiʻosinga mālie. Pe ko e ʻosiʻosinga mālie pe ʻoku lahi pe ʻoku siʻi, ka ko e ʻosiʻosinga mālie pē. Mālie. Ko e ʻai. Kae kehe. Ko e, hangē ko e mou meʻa ai ko tau fakaongoongo pē foki eni ki he tama ko e siʻi ko ʻio mai ko eni ki he ala. Fakafiefia hangē ko e ongoongo meʻa pasitoa ki he kuini pea mo kimoutolu atu ko eni ʻAmelika, mālō kuo mou lava mai fatongia. Pea naʻa ku hangē pē naʻa ku fanongo mai ki muʻa atu pē kuo hanga ʻe he Taʻahine Kuini ʻo momoi mai hono kalauni ʻoʻona, koeʻuhi Kuo nau lava nautolu he taʻu ni ki ʻAositelēlia. Ka ʻoku ou fanongo pē eni ki heʻemau kau tama ʻi ʻAositelēlia. ʻOku ʻikai ke faʻa lau kau hake fakataha, pe ʻoku ʻi ai haʻamau tuʻi, pe ʻoku toe kuini pē mautolu ia. Mālie. Teʻeki ke fuʻu mahino ke fuʻu fakataha. Teʻeki ke ʻosi ʻemau project. ʻO, ʻio, ʻikai ka ko ʻeku ʻuhinga ko ʻeku sio atu au ki he taʻu foʻou. Ko ʻeku ʻuhinga ke ʻa e kau tuʻi ena. Ē, pe hoko mai pē ʻo toe kuini pē ʻemau taki ʻa mautolu heni, pe ko e hā. ʻIkai ke, fakafiefia e fanongo atu ki he māfana mo e vela mai e kāinga. Sai pē ʻa Sātekia mo meʻa, he naʻa nau ʻi Leimātuʻa pē nautolu, naʻa nau lalahi. ʻOku ʻi ai e fanga kiʻi fānau ia, teʻeki ke nau sio nautolu e solo ʻi Leimātuʻa. Ko ia, ko ia. Fanongo pē nautolu, nau fiefia, nau fie kau mai. Pea, ko eni tala mai naʻa nau fanongo pē, ka ui, ko ena ko e Leimātuʻa. Pea, ko e faʻahinga laumālie pē, ko e fiefia. Ko ia. Moʻoni lā. Ko e fiefia ke sio atu ki he kau tangata ʻoku nau tauhi mai ʻetau palepale. Pea, hangē ko eni ko feinga. ʻOku ʻikai ke misi e feinga ia ha ʻaho. Pea hangē ko e ʻofa mo meʻa. ʻE fai ʻemau sio meʻa, taha pē ʻoku pehē mai ʻa e motuʻa. Toki siana ko ʻoku ʻikai ke toe, ke misi ha faʻahinga polokalama, he ko ʻemau meimei ko e ʻaho Tokonaki ʻoku mau sio ai. Ko hai siana? Ko pē, ko ʻemau kiʻi motuʻa pē ʻa mautolu mei Leimātuʻa. ʻIkai ke fai haʻane ngāue ʻaʻana. Tuli mai pē ia ki he palepale he ʻaho ko ē, ke fai haʻane ngāue ʻaʻana. ʻIkai, ko e tangata pē ia ʻoku pehē. He ko e ʻuhinga, ʻoku ʻalu pē ki ʻuta ka ko e 12 kuo ʻosi kolo ia. Mahe he 12 mei ʻuta kuo pau ke tuli ki kolo. Ko e ʻuhinga ko e ʻalu mai ai. ʻAlo. Ko Solo, pea ʻoku ou nofonofo pē, ko ʻeku taimi ni ʻoku hangē ko e kiʻi fuaʻa, ʻe faʻa sio atu ko e kafeina. Naʻa ku sio ki he meʻa ʻe taha naʻe fai ʻene fakaafe, fai ko ē ʻa e lama tē ia ʻa ʻOkalani. ʻA ena ka tuʻu ʻi ʻOkatopa. Pea naʻe fakaafe ia ki ʻAmelika, ke faifekau ʻi ʻAmelika. Naʻe ʻikai au ʻoku sio au ia, hangē ʻoku siosio māʻolunga pē fakaafe ia. ʻIkai ke fakaafe mo ko. Mautolu ko next door. Pea ʻikai ke ngata ai. Ko neighbor. Ko ia, ko e neighbor. Pea ʻikai ke ngata ai. Naʻa matafale taha pē ʻi Kolomotuʻa, ʻi Leimātuʻa, ko e kau Kolomotuʻa mautolu ʻi Leimātuʻa. Ē. Moʻoni lā. Hangē ni ia ʻoku meʻa e Solo ʻi taimi ni, meʻa ʻi māʻolunga ai pea ʻoku sio lalo. ʻIkai kehe. Tā te ku faingamālie. Ē, ʻoku ʻikai te ne taʻofi au he kuo ʻalu atu ki he ʻaho. ʻAu, mālie, ʻasi pē. Te u ʻalu pē au ia, he tau lama. Naʻa te ke fakaafe he kau ʻakapulu. ʻIkai ke. Momo, ani ke tō kato ka Ka ko e tau fiefia pē foki e Solo ko e tau ngāue, moʻoni ko e kiʻi lea Tonga. Ko e, ʻikai ko ha mumu hulu e tau ngāue, ē? Ko e tau ngāue tautolu ko eni, ʻe hokohoko atu e ngāue ia. ʻIkai ke pehē ake pē pea ʻosi. Kau tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, kau tama ko eni ʻOkalani, ʻasi ake ʻenau koniteina mo ʻenau ngāue mo ʻenau. Fakafiefia, fakafiefia lahi. ʻIkai ke tau ʻilo tautolu pe ko e hā e meʻa naʻe ʻasi, naʻe hoko ai e meʻa ni, ʻi hotau taimi ko eni. ʻOku tau tui kapau naʻe ʻikai ʻa e Kōviti ʻi he toʻu mahaki ko eni, naʻe toe kehe ange Solo e tau, ē? Moʻoni lā. Naʻe toe lava e fefolauʻaki, naʻe ʻi ō ki Leimātuʻa, neongo ʻikai tau lava toe ha meʻa ʻo pē ʻo siosio pē mo fai pē tamaiki e ngāue. Ko ia. ʻAi, fakamālō ki he siʻi ʻōfisa kolo mo kinautolu e tamaiki ʻoku nau fai e ngāue. Taha ni ʻoku tau totongi, ko e mālō siʻenau tuʻu mai ʻo fai e ngāue. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakamālō. ʻOku moʻoni e lea, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu ka ko e fiefia noa pē Solo. ʻOku ou ʻofa atu kia moutolu kotoa pē, ʻoku mai ʻofa. ʻOfa atu. ʻOfa atu pē, ʻofa atu ʻa Pastor. ʻOfa atu Kuini, ʻofa atu ʻa ʻIfa, pea mo kimoutolu. ʻOfa atu. Mālō, mālō. ʻOfa atu. ʻAi, ʻIfa. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOfa atu. Mālō. Ko eni ʻoku ʻatā pē ʻetau laine ke mou lea mai ʻe kāinga, ko ena ʻoku ʻatā ʻaupito ke mou talanoa mai. Masiti. Kau kiʻi hao atu ai leva heni. Ko ia. Ko u kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu kuo fai he taki muʻa lotu he efiafi ni. Pea mo e muʻaki lea ʻo e efiafi ni. Kae tuku muʻa kiate au ke fakafofonga atu ʻa Hauaiʻi Alaska. Mālō. Ko ia ʻeku ʻofa atu ki he Taʻahine Kuini. ʻOku ne meʻa pē mei hono taloni. Pea pehē ki he Taʻahine ʻAmipasitoa mo e maau lelei e fekau kuo tuku mai he Taʻahine Kuini ke ne fakahoko mai kiate kitautolu he efiafi ni. Pea ʻoku kau foki ia ʻi he fekau mahuʻinga ʻaupito kuo ne tala mai kiate kitautolu he efiafi ni. Pea ʻoku ʻi ai e loto māfana pea mo e vekeveke hotau loto ke tau tuʻu, ke tau ngāue maʻa hotau fonua. Moʻoni. Ko ia ko e kiʻi ongoongo ki homau ki Alaska pea mo Hauaiʻi, ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha holomui. Pea ʻoku moʻui lelei pē homau taki ʻo aʻu ki he pataloni, kae ʻumaʻā siʻomau kāinga kotoa mei loto Honolulu kae ʻumaʻā ʻa kimaua mo Kato mei Alaska ni. ʻOku mau moʻui lelei pē, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe hoko ha faingataʻa ki ai, neongo ʻa e mahaki fakaʻauha ko eni kuo tō ʻi hotau māmani, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha holomui ai. ʻOku tau falala kotoa pē ki he ʻOtua he ko ia ʻoku ne fakakaukaua kitautolu, pea mo e ngaahi palani kotoa pē ʻoku fakahoko, ʻoku fakahoko pē ia ʻi he ʻOtua. Ko ia ʻoku ou ʻi ai ʻa e fakamālō atu kiate kimoutolu, siʻi kāinga kuo mou tuʻu mai ke fakahoko e ngaahi fatongia ko ia. Mau meʻa atu pē ki he ngaahi koniteina ko ia kuo aʻutaki atu ki Hala Mangaono, ʻa e pamū pea mo e hono fakahifo atu ʻa e pamū. Pea fiefia noa pē, pea mau fiefia loto, ko ia ko e ngaahi ngāue ko ia, ko e ngaahi ngāue lahi ko ia naʻe fakahoko ko ia, pea kuo aʻutaki atu ia ki Hala Mangaono, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō atu ki he siʻi kāinga ko ia, pea mo e ʻōfisa kolo, mo siʻi ʻotau kāinga mei he Veilama, pea ko e ngaahi ngāue kotoa pē mou fakahoko, ʻo lava ke mau mamata tonu atu. Pea hangē ko ia ko e meʻa kuo lave mai ki ai ʻa Solo, mālō muʻa Solowesitā, ʻa e tuku ho fainga ho taimi, ka ke kei pukepuke mai ʻa e polokalama ko eni, ke lava ke ko e tokoni lahi ʻaupito ho kiʻi fāmili pea mo koe ko ia ko e polokalama ko eni, ʻoku lava ke ne langa hake ai hotau kiʻi kolo. Pea ʻoku ou fakamālō atu kia Toni Talakai, kae ʻumaʻā siʻono ongo lea mo Mōsese Fakaʻī, ʻa e siʻi ngāue lahi kuo mou fai ke fakaheka ʻetau ngaahi koniteina ko ia teuteu ke folau atu ke tūʻuta atu ki Hala Mangaono. Pea hangē ko ia ko e lave kuo fai he ʻAmipasitoa, ʻa e faingamālie ko eni ʻoku tuku atu ki he kāinga Nuʻusila, kapau pē ʻe lava ke mau kau atu ai, kiʻi faʻahinga mei ʻAmelika ni, ʻa mei Suka maʻa e kāinga atu ko ia mei Lama. Te mau fiefia lahi ka ʻikai ke fai ha mau loto, te mau fakaongoongo atu pē kia kimoutolu, ko e hā pē ha mou lau. Pea, ko e ʻofa lahi atu ki he faifekau, ʻa Sipeli Taliaʻuli. Mo e, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku ʻikai ke ke meaʻi ʻe koe ia au. Ka ʻoku ou fanongo pē ho hingoa. ʻi he tangataʻeiki. Ko e taha ko e taʻahine ko e fanongo pē toe hohoko he hingoa. Kae mālō ia kuo lava ke u mamata atu kiate koe he efiafi ni. Ko e fiefia lahi. He lava ke mamata ki he kau tangataʻeiki. ʻOku lava ke mou meʻa mai ke mau kei poupouʻi mai ʻa e ngaahi ngāue ko eni ki hotau fonua, pea mo e langa hake hotau fonua. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he ngaahi fanga tuongaʻane kotoa pē, Nuʻusila, kau mai ʻAositelēlia, pea kau mai, pea mo Hauaiʻi, pea pehē foki ki hotau fonua tupuʻanga, ki he ʻōfisa kolo, ʻikai ke fakangalo ʻa Fotu, kau mai ʻa Tuʻi Vaihoi, pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻoku mou fai mai mo hotau kiʻi fonua, ko kimautolu eni, heʻikai ke mau holomui, te mau kei tuʻu pē ʻo teke pē ʻa e langi hotau kiʻi fonua. Pea ʻoku ou fakamālō mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu he efiafi ni. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. ʻOfa atu. Mālō. Mālō Vasiti. Taaʻi mai pē ho sēniti ka au ke u toki ʻave ʻe au kātoa. Ko ia feinga. Mālō ʻaupito e holo. Mālō. ʻOfa atu. Ko eni ʻoku ʻatā pē. Western pē, ke lava kātoa au. Mālō feinga ē. Ko mou toe ʻai sēniti mai pea tuku ke ʻai pē feinga pea faʻa pangikē kātoa. ʻAi au pē. Ko ia foki ko e meʻa ia pehē feinga. Ko ia ke taki ua kātoa, taki taha pē kātoa. Tuku ina ʻai pē. Feinga. Mālō ʻaupito. Talitali ke ʻuluaki feinga e koniteina ke ʻave ki uafu ka toki vakai kātoa. Ka pehē ʻikai te ke fua e koniteina ʻe ʻave ia ka lele. Feinga. Ko koe te ke ʻai tau ʻinasi mo maua mo Melina, ko e te tau tangai suka, ē? Tau tangai mahoa. Kātaki Solo kiʻi unmute ia te ongo kiʻi finemātuʻa ko ena ka tau lava ke tau talanoa. ʻIo. Ei, ʻofa. Ko e siʻi ko ē. Mou lea mai pē, ko ena ʻoku ʻatā pē laine ke mou lea mai, ʻofa. Tuku pē kau kole pē ke u hūfanga atu he tala fakatapu fai, kau kiʻi hū atu, kole fakamolemole atu he tōmui. Naʻa ku tali pē ʻo aʻu ki he meimei hoko ko e taimi pea ku vale hifo ʻoku mata mohe. Pea u pehē kuo ʻosi e meʻa kuo toe ʻā ke ko eni. Tā ko e pē, kuo meimei taimi ʻemau lau ʻa mautolu mo feinga mo Holani. Mau kuluku. Mai ai. Pea ʻikai ke u maʻu au ke naʻe ʻuluaki lea mai kau tama Australia, fakahā mai ʻenau poloseki ko eni naʻe fai pe ʻikai. Ka ko tuku pē ke u fakahā pē au ia ko e fakakaukau eni ʻaʻaku mo ʻemau kulupu. Mau fakakaukau, pe ko e hā e kiʻi poloseki ko Australia ʻe ʻomai. Ko ʻene ʻosi pē ʻemau ʻinasi, kuo koniseti ʻa Sakamenoni ia, ke ʻave homau kāinga ki Leimātuʻa. Mālie. ʻA ia ko e ʻosi, ʻa e poloseki ʻa Australia, ko e ne ava pē pōtau ʻalu kātoa Sakamenoni ia ki Leimātuʻa. ʻO ia ʻaʻahi e poloseki ko eni. Ka ʻoku faʻiteliha moutolu ngaahi kulupu homou ngaahi vāhenga. Ka ko e fakakaukau eni ʻoku mau ʻoatu ʻe mautolu, te mau ʻalu kātoa ʻa e vāhenga Sakameno. Kapau ʻe ava e pōtau ki Tīsema taʻu foʻou ko ʻene sai taha ia. Ke mau ʻalu ʻo sio ki he ngāue ʻoku tau fai pea mau fiefia ai. Mālie. ʻO ʻai kātoanga mo Leimātuʻa. ʻIkai toe toʻotoʻo ʻe Sakameno ha kiʻi sēniti ke ʻave ki Leimātuʻa. Ka ʻoku feʻunga pē kiʻi sēniti ko eni ʻi he ngaahi poloseki ko eni kuo ʻave. Ko e mau ʻalu kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne toʻotoʻo haʻane kiʻi sēniti, ʻave ia tokoni atu hono ngaahi fāmili ko ē ʻi Leimātuʻa. ʻAve ki hoto fāmili ke nau fiefia ai. Mo tau ō pē ʻo kai meʻakai mo sio ki he poloseki ʻe tolu ko eni kuo lava lelei he langa fonua ʻa Leimātuʻa. Fakamoa ke fai mo tuku mai ʻa Australia ʻenau poloseki ka mau feinga, ka feinga mo ʻemau totongi, ke mau foki, ke mau ʻalu ki ʻapi, ʻo sio ki ʻapi. Ke mo ho fakakaukau ia, ʻoku mau ʻoatu mei he vāhenga Sakameno. Fakaʻamu ange, ʻe lava kotoa e ngaahi vāhenga, ʻo tatau mo mau vāhenga, ʻo mau fai e fakakaukau ko eni, Ke tau fakataha kātoa ki Leimātuʻa, ʻe Leimātuʻa kotoa pē. ʻOlovaha. ʻI he vāhenga kotoa pē, ʻo tau kātoanga fiefia. ʻOku ou tala atu kiate kimoutolu ʻa e meʻa ʻe hoko heʻetau foki mai. ʻE ʻi ai e meʻa lahi ʻe hoko heʻetau foki mai. ʻE langa e mafu kotoa pē ke tau toe hiki e tō ʻo ʻetau ngāue ke tokoni Leimātuʻa. Koeʻuhi kuo ʻosi lava e foʻi tolu, tau toe hiki hotau ivi, ke tau toe tokoni ange ha meʻa toe lahi ange, he taimi te tau foki mai ai mei Leimātuʻa. Mau ʻofa lahi atu ki he vāhenga kotoa pē ʻi ʻAmelika ni, Nuʻusila, ʻAositelēlia, mei māmani kātoa, ke tau ō ki Leimātuʻa muʻa he ava e pota, ke tau ō ʻo sio ki he ngāue ʻoku tau fai, ke tau foki mai ko ia ko e ivi lahi fakaʻulia te tau maʻu, ke tau toe hiki hake tō ʻetau ngāue, ke tau tokoni ki hotau fonua mo hotau kāinga. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻofa e fakakaukau ko ia. Naʻe kau foki ia he konga ko ē naʻe lea mai ki ai ʻa Sipeli. Ke tau ō ʻo ʻaʻahi ʻetau ngāue. ʻOku mahino pē ʻa e tō ko eni he taimi ni mei he COVID-19, ʻoku tapu e feituʻu kotoa, ʻe faingataʻa ʻaupito e fefonongaʻaki. Ka ʻoku ou tui ʻoku talanoa ʻofa ia ki he taimi ko ē ko ē ʻosi ai, ko ē ʻatā ai, ko ē ko ē pota, ko ʻetau lava ʻo folau ki Tonga. Ko e konga ko ē ʻoku ou manatuʻi hake ai, naʻe ʻosi fai pē e talanoa pea mo e ʻōfisa kolo, ki he fakakaukau ko ia, he naʻe fai e fakaʻamu ke ʻosi ko ē ʻetau foʻi takai. ʻOsi lava Nuʻusila ni, ko ʻAmelika, ʻoku lolotonga lele ʻenau project, ko ʻAositelēlia ko e ʻosi ʻetau takai, ʻa ia ko ʻAositelēlia leva ʻoku toe ʻenau project. Pea ko e ʻosi ko ia naʻe fakakaukau foki ai naʻa lava fai ai ʻetau reunion ko ē foki ki ʻapi. ʻA ia ko ʻetau reunion foki naʻe ʻosi fakahoko tuʻo taha pē pea tuku mai. Ka naʻe fakakaukau ʻe lava he vahaʻa ko ia. Ka naʻe ʻikai ke fai hano ueʻi ko e ngā, ʻi he taimi ko ia naʻe fai pē sio ki ai mo e ʻōfisa kolo ki Tonga. Ko e ngā ʻoku tau kei femoʻuekina he feingaʻi ʻetau project ke ʻosi. Ka tau toki ofiofi atu pē ko ē ki ai pea tau uki. Ka ko eni kuo langaʻi mai ʻe he Sakameno. Pea ʻoku ou tui ko e taimi lelei pē ia ke tau talanoa ki ai. He ʻoku ʻikai ke kovi ʻetau talanoa ki he ngaahi meʻa ʻe hoko mai he taʻu ʻe tolu ka hoko mai, pe taʻu ʻe ua pe fiha. Ka mou lea mai pē ʻo talanoa mai. Solo, mau kiʻi hū atu ā leva. Ko ia. ʻOku ongo atu pē. ʻIo, ongo lelei ʻaupito. Kole pē eni ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fakatapu ʻa, kamata ʻaki hotau falepale ni. Fakatapu foki eni kia Fotu, Talakai pea mo ʻAfisipa. Ui Vaihoi, Maʻu Vaihoi pea mo Uho, pea mo Haʻa Fale Matāpule. Pea pehē ki he siʻi ngaahi tamai, pea mo e ngaahi faʻē kotoa, fanga tokoua, pea e fanga tuofāfine, fanga tokoua. Pea pehē ki heʻetau fānau. ʻOku ʻoatu homau ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻOfa. Ko ʻeku kiʻi lave atu pē naʻe fai e feinga kia Viliami ke ne fakafofongaʻi kimautolu pea kuo tā mai ʻo poaki mai, tōmui mai ke ngāue. Ka ko e ʻuhinga pē ʻeku kiʻi hū mai, ko e ʻuhinga ʻoku ou fanongo pē he ngaahi lea, ko e lea ʻofa, ʻoku moʻoni lahi ʻaupito ʻoku mou kei fakaongoongo. Ko e tau lea fakataha ʻAositelēlia ni, uike ʻe fiha ʻoku kei fai pē fakataha. Ka ko e ʻikai ko ha ilifia, ko ha loto siʻi. Ka ko e fakaʻamu pē ke fai e talanoa, ke fai ha femahinoʻaki. Ka ko eni ʻoku mahino, ʻoku fakahoko atu leva heʻemau sekelitali ki Tonga ki Leimātuʻa ʻo ʻave ʻa e ʻū meʻa ko eni. Naʻe fai ki ai e talanoa ki Leimātuʻa ke fai ha sio, mo fai hano saveaʻi, he ko e ʻuhinga he ko e poloseki foki ʻoku mau toʻo, ko hotau senitā, ʻa ia ko e fakalea ko e senitā, ka ko hotau ʻapi fakakolo. ʻA ia ʻoku mau fakalea pē ko e senitā, he kapau ʻe ʻai ko e malaʻe ʻakapulu, ʻe mahino pē ko e malaʻe ʻakapulu. Ka kapau ʻe ʻai ko e holo, mahino pē ko e holo, ka ʻoku mau fakalea ko e senitā, ʻa ia ʻoku mahino, ko e ʻū meʻa kātoa ʻi he ʻapi fakakolo ʻoku fai ki ai e sio. Pea hangē pē ko e lea naʻe fai ʻaki ʻe, naʻe fakahoko ʻe Solo he Zoom ʻe taha, ʻemau toʻo e poloseki ko eni, ʻa ia ko ʻetau ʻalu fakaʻosi eni ki hotau ʻapi fakakolo, ʻi he fakalea. Ka fai e sio pehē ki ai, ʻuhinga ia ʻoku kei fai ai hono talanoaʻi e meʻa. He ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi, ke hangē ko e poloseki ʻa Nuʻusila, ko e ʻā pē ʻo e ʻapi, ʻoku tau kiʻi pamu ai. Ko ʻAmelika, ko hotau vaitupu. Ko e ʻunaʻunau pē ki he vaitupu. Ka ko ʻAositelēlia ni, ko hotau ʻapi fakakolo, ʻoku fele hono ʻū meʻa ʻo e ʻapi fakakolo. Ko hotau ʻapi fakafonua. ʻOku fai ki ai e talanoa, ko e ʻuhinga ia, ʻoku teʻeki ai ke maau ai ʻa e ʻū meʻa kotoa, ko eni kuo ʻosi mahino, kuo ʻave ki Leimātuʻa, naʻe fai fetuʻutaki he mau sekelitali, ke ʻave leva e ʻū meʻa ko ē naʻe fai ki ai e talanoa ki he ʻōfisa kolo pea mo e kōmiti langa fonua ʻa Leimātuʻa, ke fai ki ai ha talanoa, mo ha savea ki he ʻū fakakaukau kātoa ko ia, pe ko e hā e tuʻunga ko ia. Ka ko e foki ʻa e meʻa ʻoku ou fie talanoa au ki ai ki he langa fonua. Ko ia. He ko ʻeku tui Solo, pea mo e kau tangata mo e kau fefine ʻoku mou fanongo mai. Neongo ko e poloseki ʻa ʻAositelēlia. Ka ko ʻeku tui ko ē ʻa e motuʻa ni, ko e poloseki pē ʻa tautolu kātoa he te tau ala kātoa ki ai. ʻA ia ko e fakakaukau pea mo e fakamolemole pē ki ʻAositelēlia ni naʻa ku loto mamahi ha taha ʻeku lea ʻaki e meʻa ko eni. Ka ko ʻeku lea ʻaki e meʻa ʻi hoku loto. Ko ʻeku sio, he ko e meʻa ko eni, ko ʻeku fakakaukau, ʻoku tonu pē ke fakaʻali mai ʻe Nuʻusila mo ʻAmelika. ʻUhi he ko hotau ʻapi fakafonua ē. Ka ʻoku ou tui hangē ko e fakatalanoa, ko ʻetau poloseki ko ʻetau ʻalu fakaʻosi eni ki hotau ʻapi fakakolo. Ka ʻoku ou tui ko ʻaku, ʻoku tonu pē ke tau fepoupouaki, neongo ʻoku fakalele ʻe ʻAositelēlia ni. ʻE toki ʻoatu pē homou ʻinasi ʻo te mou hoa he ko e vahe, te tau vahe lalahi. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakakaukau ʻa e motuʻa ni, ʻoku ou tui pē he ʻikai ke kovi ha talanoa mo ha tokoni ki he ngaahi ʻū meʻa ʻi hotau ʻapi fakakolo. ʻOku ou tui ko e fakakaukau kotoa pē ki hotau fakakolo, ʻikai ke tui au ʻe fehālaaki. Ko e ngaahi meʻa lelei kotoa pē ʻe ʻomai. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga au ke pehē, ʻosi mahino pē ko mautolu te mau fai e vahe. Ka ʻoku te mou hohaʻa ʻe Sakalameno hoʻomou hohaʻa mai, ko e ʻoatu ia ko e fefeka atu ʻoatu. Ko ia foki. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mau tokanga ki ai, ʻoku mau loto ke tau toʻo, mahino, ʻikai ke toe fakalau ki ha toe meʻa. Ka ko e anga pē ia ʻeku fakakaukau, ka ʻoku ʻikai ko ia ʻa hono moʻoni, ko e fakakaukau pē ia ʻa e motuʻa ko eni. Ka ko ʻeku tuku atu pē, he ʻoku ʻikai ke kovi hono talanoaʻi, he ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni ʻa ha toe kolo. Ko e meʻa pē ia ʻa Lama. Ka ko e ʻuhinga ē ʻoku, ko ʻeku fakatalanoa. ʻOku ou tui, ka ʻe toe veiveiua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano faingataʻa ke fai hano talanoaʻi. ʻE mahino pē ia ko ʻAositelēlia ni ʻe fai vahevahe, he ko e poloseki ʻAositelēlia. Ka ʻoku ou tui, ko e lelei ko ē ʻe fai ki ai e talanoa, ʻe lelei fakalūkufua ki Leimātuʻa. Moʻoni lahi. ʻOku ou kole fakamolemole atu, he ʻoku ou ʻilo pē, naʻe ʻikai ke fai haku, teʻeki ke u lea pehē ni au he mau fakataha. Ko e fakakaukau pē eni ʻaʻaku, ʻosi mahino pē ia ko ʻemau poloseki, ʻe ʻave ke fai mai hono saveaʻi mei Leimātuʻa, ʻe anga fēfē hono fehokotaki ʻa e ʻū fakakaukau langa ko eni. Pe ko e hoko, pe ko e hangē ko e malaʻe ʻakapulu ki hono grandstand, mo e hā fua e ʻū meʻa ʻoku fai ki ai e sio, ka ko ʻeku tui, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano maumau ke tau talanoa ai. He tau malava ko ʻetau talanoaʻi ko ia. Ka ʻoku ou tui ko e ngaahi fakakaukau lelei kotoa pē ʻe ʻohake, ʻoku ou tui mahuʻinga ʻaupito ki hotau kolo. Ko ʻetau talanoa ʻatautolu mei muli ni, ki he meʻa ia ki Leimātuʻa. Tau mai ā pe ko ʻafē ha tau te tau ō atu ki ai, ka ko ʻetau fakakaukau mo ʻetau fakaʻamu, ko ʻetau sio atu ki hotau kakai, mo hotau ngaahi fāmili ʻi Leimātuʻa, tau tui ki he kahaʻu. Ko e lelei ko ʻetau fakakaukau atu ki ai, ko nau maʻu, ko nautolu, ke nau kai e melie ʻe he ngaahi fokotuʻutuʻu pea mo e ngaahi fakakaukau kotoa. Moʻoni. Tau atu ki Leimātuʻa. ʻOatu eni ʻofa lahi kiate kimoutolu. Ko ia pē, ʻofa lahi atu. Mālō. Mālō, ʻIfa. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻIfa. Ko e naʻa ku ʻatā pē ke mou talanoa mai. Solo fai pē ʻa e kiʻi lea, ē. Ko ia. ʻAi, ʻai. Ko e pē ʻoku fanga pē fakatapu naʻe kamata ke tau feinga naʻe fai pē ʻa e kiʻi lave atu. ʻIkai ke ongoongo ia mo mau ki feituʻu ni. Naʻe tatau ai pē. Mālō. Pahaki e feituʻu fonua ni ʻoku ʻalu hake pē mo ʻalu hifo. ʻOku fai pē ngaahi fakatokanga mai. Fai pē ki kau Tonga, ʻoku maʻu nautolu he mahaki, pea ʻoku sai ʻa e konga. Fai foki e finemotuʻa naʻe mālōlō, pea ʻoku teʻeki ke fuʻu fakapapauʻi, pē talanoa ko e mate he maʻu he mahaki, finemotuʻa Tonga. ʻOku mau kei hao pē. Kei fakaʻatā pē meʻa kotoa he fonua ni. ʻE kole mai pē puleʻanga ke tokanga pē ʻo tui pē masi mo tauhi pē e vahaʻa mamaʻo. ʻOku mau kei hao pē. Mautolu ko eni ki feituʻu ni, fai pē tauhi lelei. Lele pē mo e ngāue, ʻoku teʻeki ke fakatāpuni ha ngāue, ʻoku kei ava pē ngāue. Ko ia, ko ia ē. Fiefia, fiefia pē siʻa kiate kimoutolu. Pē hoʻo tau fai. Ko e faifekau, ko ʻAsipeli, ko Sāteki, kimoutolu kotoa. Ko e meʻa pē ʻoku ou kiʻi tokanga atu ki ai ko e meʻa ko ē naʻe lave mai ko ē tau veli ko ē ʻosi kole ko ē ke kiʻi naunau mai fānau ako. Hangē ko e tēpile mo e sea. Ko e kole atu ki he ongo mātuʻa, ongo kole atu ko ē ongo finemātuʻa ko ē mei heni ʻai ko ē ʻena kiʻi kato ki Tonga, tuku ia kae faʻa atu ha kiʻi tēpile mo e kiʻi sea mei hena. ʻO ʻave ki Tonga ʻo ʻaonga. ʻOsi. Ko e meʻa ko ena naʻe tokanga ki ai e motuʻa ko ena mei Tongatapu Hiva. Kuo ʻikai ke tau toe fakaʻamu ke tau sio ki mui, fiemaʻu ke tau ʻalu ki muʻa ki he ako e fānau, ko e meʻa mahuʻinga e ako e fānau. ʻA ha sea ke nau tangutu ai mo ha tēpile. ʻOku meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Kiʻi tokanga atu ki he meʻa ko ē naʻe kole mai ki ai ʻa Tauele uike ʻosi. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau tokoni ki heʻetau fānau koeʻuhi ko ʻenau ako. Mou faʻo atu ha meʻa, tuku atu e ʻai meʻakai, ʻoku lahi e meʻakai ʻi Tonga. Faʻo atu e sea mo e tēpile he koniteina ʻi Nuʻusila na maʻamaʻa pē sea mo e meʻa. Ma ko ia pē, ʻofa atu kia kimoutolu, mālō. ʻIo, ʻofa atu. Mālō. Mālō ʻaupito, ko e moʻoni ʻaupito e fakamatala ʻa ʻoku ʻomai ko eni ʻe Sālesi. Ko e palopalema pē foki ʻoku lolotonga fekuki mo ʻOkalani he taimi ni, tatau pē mo e kāinga ko e lockdown. Lockdown pea ʻalu pē ki he lēvolo taupotu taha. ʻA ia ʻoku tāpuni lahi e ngaahi feituʻu ka ʻoku ou tui ʻi ai pē e niʻihi ai hanau tēpile. ʻE ha kiʻi tēpile ako honau ʻapi, ʻoku nau fanongo he polokalama, ʻe lava pē ke telefoni mai, pe ko e anga fiefia hono feingaʻi, ko e ngaahi ʻoku fuʻu mālohi he fakataputapui. Ka neongo ia ʻoku tau, ka tau hoko atu pē ʻetau talanoa, ko e meʻa foki ʻe taha, ko eni kuo ʻomai he taki ko ʻAositelēlia, ne lī mai ʻenau project, talamai ke mou talanoa, ko e taimi lelei eni hoʻomou soka. ʻE ʻofa mo meʻa, ē? Ko eni, ko e project ʻa ʻAositelēlia ʻoku kole mai ʻe ʻIfa ke mou ngofua pē ke mou talanoa mai ki ai. Naʻa ku, he meʻa ʻoku fakahoko, ka ko Taufi naʻa ke ui mai ke lea? ʻIo. Ko ia. Kau kiʻi hao atu. Hū mai pē koe. ʻE, ke u kiʻi hao atu. Ko e hūfanga pē he ngaahi fakatapu kuo ʻafaki. Kae ʻatā pē ke fai atu ha kiʻi poupou. Ke fakafofonga atu foki homau feituʻu ni, ko e feituʻu ni ko e kau ʻāngelo, ko e fonua ni kau ʻāngelo. Ka ko hangē ko e lau ko ena. Hangē ko e lau ko ena mei ʻOfa. Ko mautolu ko e teu pē ke fai e kātoanga, te mau tui homau kapakau ka mau puna kotoa atu ki Tonga. Ki Lama. Mau ʻilo foki hotau fonua. Hotau fonua ko fonu tāpuaki. Tau ʻilo pē mei he kamataʻanga, ʻa e meʻa ko e misinale. Naʻe tō atu pē hotau fonua ʻatautolu ia. Pea ko e tāpuaki ia kuo hake mai he taimi ni. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou tokanga atu ki ai, ke tau lotu pē. Ē? Moʻoni pē lau ʻa Sīsū. Talaange ʻe Sīsū ki heʻene kakai, poulotu fai maʻu pē ʻoua naʻa tuku. Ke fai ʻo hangē ko ʻene fekau, lotu maʻu pē ʻoua naʻa fiu. Ko e lotu pē te ne lava ʻo feau e ngaahi meʻa kotoa pē. Fakaava ʻe he ʻOtua ha meʻa, ʻikai ke lava ia ke toe tāpuʻi. Pea ko ʻetau lotu pē ʻatautolu. Ke tau tala ki he ngaahi feituʻu kotoa pē ke tau lotu ki he ʻEiki, he ko ia pē te ne fakaava e meʻa kotoa pē. ʻIkai ke tau toe hela tautolu ha meʻa. ʻIkai tau toe hela tautolu he toe tānaki mo e meʻa. ʻE fai kotoa pē he ʻEiki e meʻa kotoa pē. Kapau te tau foaki hotau loto ki ai. Tui ki ai, falala ki ai. He ko ia pē ia e meʻa kotoa. ʻIkai ke ʻi ai haʻatau meʻa ʻatautolu he māmani ko eni. Ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai ko e fononga pē. ʻIkai ke ʻi ai haʻatau meʻa. Ko e meʻa pē ʻoku fai ʻoku tau lotu pē. Pea hanga he ʻOtua, ʻe Sīsū Kalaisi ʻo fakaava e ngaahi matapā kotoa pē. Talamai ʻe Sīsū, ka mou ka kole ha meʻa ʻi hoku huafa, te u hanga ʻo ʻoatu ke kakato hoʻomou fiefia. Ko e meʻa pē ia tau tokanga ki ai. Ko ia ʻoku ʻi ai te ʻofa lahi atu, ko ena kuo ʻosi ʻa e ngaahi feituʻu he fai e ʻofa atu ki ai, tatau pē tau ʻofa kātoa pē ki ai. Tau tui pē ki he ʻEiki, he ko e ʻEiki pē te ne fai e taki ʻetau fononga. Ko ia pē te tau fiefia ai. Ka kuo fonu tāpuaki hotau kolo, kuo hake tāpuaki. Koeʻuhi ko e hā, nau ngāue lelei ʻa e mātuʻa mei muʻa, e misinale mo e meʻa e lotu, fua pē he fonua. Ka ko e fonua, ko eni kuo hake mai tāpuaki. Ka ʻoku tau fiefia, ʻoku tau lave atu ai. Ka ko ia, te fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Ko ia, mau nofo pē ʻi he kolo e kau ʻāngelo. Fakaongoongo atu ko e hā hoʻomou tuʻutuʻuni ʻe fai mai, pea te mau puna atu ki ai. Ko e hā pē meʻa te mau lava, ko ia pē. Ngata ai, ʻofa atu. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito. Kapitau. Ko ena ʻoku ʻatā pē ke, kāinga ke mou lea mai pē. Mālō. Kiʻi lea mai Tonga pē ko e hā ʻenau fakakaukau. ʻO ia. Pasiti kae taʻofi mai. Ka tau kiʻi afe leva ki Tonga. Ko ena ʻoku nau, fakatokangaʻi ko ena ʻoku nau ʻi ai. ʻOfisa Kolo, te mau kiʻi afe atu kia moutolu, ē? Nau sio ki he poloseki ko ena meʻa. ʻOfisa Kolo, ko ena ʻoku tuku atu e faingamālie kia kimoutolu ke fai mai ha talanoa mei hena, fēfē hake hotau kolo. Fēfē ʻetau ngāue mei Lēmatuʻa na. Naʻa ku ongoʻi koā. ʻO, ko maʻu ena. ʻI kole pē ke u hūfanga. Fakatapu. ʻOku hao atu ai leva e faingamālie ko eni. ʻO. Pē, kau tangata mo e kau fefine ko ē. Ko ia mei he kōmiti vai, ʻo maʻu ʻe afe ʻetau pamu mei Fisi. Ko ia. ʻOku ne mau ʻosi hanga fakahifo. Ko e teina. Tuku pē ʻa e kau paʻanga ia ʻe Tekena. Keli pē ngaahi fuku pou ʻe ono. ʻO tuʻu ʻe fakatoka ki ai e pamu. Kātoa mai. Haʻu ai ʻinisi ʻe ono, ʻinisi ʻe fā, tolu, ua, taha. Hafe ʻinisi. Faʻo mai pē ngaahi foʻi pamu fōʻiiki, ʻe ngaahi foʻi pamu fōlalahi ʻi loto. Naʻa mau fakahifo pē ʻa e ko poʻuli, ʻe ʻosi pē ko poʻuli. Ka kuo lava ia ʻo tō mai ia. Toe pē ni tau meʻa ko ena mei muli ka mau lava ʻi pē ʻo mou. Ulo ka tau na Nuʻusila. Mau fanongo pē heni, mau ko te lava fakaheka mai. Tali pē ke faingamālie mahalo ka te ō mai. Ka ko eni ko ʻetau pamu ena ʻe ʻOta mei Fisi ko eni kuo ʻosi aʻu mai pea ko mau fakahifo heni. Mālō. Talitali ai pē ai ke mau lelei mai ka kamata ʻetau ngāue. Mā ko e meʻa pē ia. Ko ia. Mālō. Mālō. ʻIo, ko e kātaki pē Solo mo e fakamanatu atu pē foki ʻa e Ko e moto foki ko ē naʻe kau he poloseki ʻa e vai. ʻOku ke fāngāue ki ai ke tohi mai ko e moto ko ia, ē. Ko ia. Ke manatuʻi pē ʻio. Mālō ʻaupito, ʻe Maʻu. ʻOku ʻi ai ha taha ʻoku fehuʻi ʻa kimoutolu ki heʻetau kōmiti ko ena ʻoku nau ʻi Tonga. Mahalo, ko e ʻuhinga foki naʻe toki hū mai e kōmiti ʻi he foʻi, mahalo ko ha miniti pē ʻe nima pe fiha. Naʻe teʻeki ke nau ʻiloʻi ʻetau kamata. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e faingamālie ko eni ke toe ʻoatu ai ʻetau fanongonongo ko ē heʻetau koniteina. Ko e ʻuhinga ka lava ke maʻu ai pē mo e kōmiti ʻa e fakamatala ko ia. He ko ena ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo ʻiloʻi e konga ko ia, ko e ʻuhinga naʻa nau fakataha kinautolu ia. Ko e konga ko eni heʻetau koniteina, ko e toe fakaongo atu pē kapau naʻe teʻeki ke maʻu e fakamatala ko ia. ʻOku ʻosi fakaheka ʻetau mīsini ki he koniteina. Konga ʻetau mīsini naʻe ʻosi hanga ʻe Sonengolea pea mo Toni Talakai, ʻoku ne tokangaʻi ʻetau uta, pule hono fakaheka ʻetau uta. Naʻe ʻosi hanga ʻo fakaheka kātoa e ʻū nāunau ko ia ki loto, pea toe palau e tractor pea mo e trailer ko ē ʻe toho ai ko ē ʻetau mīsini. ʻOku toe ke fakaheka ia he koniteina hono ua, ʻa ia ʻe fakahoko e ngāue ko ē ʻapongipongi. Ko e tuʻasila ena ʻa e kautaha, pea ʻa ia te ke lava ʻo tolopu mai ki ai haʻo katola ke ʻave ki Leimātuʻa. Ko e ʻapongipongi ko e Falaite, te ke lava ʻo haʻu ʻi he 12, vahaʻa e 12 ki he hoko ʻa e 4. Ko e taimi pē ia ʻoku fakaʻatā atu ke tolopu mai hamou katola. Ko e Tokonaki, ko e taimi tatau pē, ko e 12 ki he hoko ʻa e 4, te ke lava tolopu mai ai haʻo kiʻi fakamoimoi katola pe ko e hā ke ʻave ki Leimātuʻa. Ka ke hanga pē ʻo peki ke malu, pea ke tohi fakalelei hingoa, ko e ʻuhinga te mau hanga lisi kotoa ʻa e uta ko ē ʻoku ʻave ʻi loto. Ko e vaka ʻe ʻave koniteina ʻi he ʻaho Mōnite, Mōnite uike kahaʻu ʻe ʻave ai ki uafu, pea ʻe folau leva e vaka ʻi he ʻaho 9. ʻA ia ko e ʻaho 9 ko eni ʻo e māhina ni ʻe folau ai e vaka, ʻo ka ko e vaka takai, foki ko e vaka pē taha ki Vavaʻu takai, ʻa ia ʻe toki tau atu mahalo ki he laine ʻaho 5 ʻo ʻOkatopa. ʻA ia ko e tuʻu ia ʻetau uta, ke ne ʻalu ko ē ki ai. Ko e konga ʻe taha ʻoku mahuʻinga, ʻoku loto lelei ʻa e sea, Melesuipi Lātū, pea mo e Pataloni, ko Talakai, ke ʻave homou uta, ʻikai ha totongi mei heni, ʻa e ʻū katola mo e hā fua te ke ʻave ko ē he koniteina. Pea ko e taimi ko ē aʻu ki Tonga ko hono tute, mo e totongi ko ē fakahoko ai, ʻe totongi kotoa pē ia he langa fonua ko ē ʻa ʻAokalani. Ko e fanongonongo ia ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu. Pea mou feinga ke tolopu ange leva homou uta. Mou sio atu pē ki he koniteina ke lahi e space. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe faʻo ai, ka ka aʻu atu ki he ʻaho Tokonaki tāpuni e koniteina ʻoku ʻikai ke fonu. Ko ʻene ʻalu ai pē koniteina he ʻikai ke te lava ia taʻofi ko e vaka pē eni ʻe ʻave ai e koniteina. Pea neongo e lockdown ʻa Nuʻusila ni, level 4, ka ʻoku mau feinga pē ke ʻave ko e ʻuhinga he ko e vaka pē eni ʻe ʻave ai e koniteina ki Leimātuʻa. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ʻetau uta, ke mahino pē kia kimoutolu ʻa e konga ko ia, ka hoko atu homou talanoa ko ʻeku update atu pē ʻaku ia, ke lava ke ongo atu ki he kōmiti ki Leimātuʻa, ko e ʻuhinga naʻa nau hū tōmui mai. Mālō. Mālō. ʻIo. Tānaki atu pē Solo ke ongoongo ʻoku ke fai, ko e tuleila ʻoku ʻikai hao ē mo e palau. Naʻa mo e ʻanenai ʻe toki ʻalu hifo ʻa ʻAlekina mo Toni ki ai, ʻe toʻo mai kiʻi mīsini siʻisiʻi ki tuʻa ke heka mo e palau he koniteina ʻe taha. Kae feinga e tuleila ke fakahū fakatafa he meʻa ko ena ʻoku tuʻu mai ai kiʻi mīsini siʻisiʻi. Ko e ʻoku lōloa e tuleila ia ʻi heʻene hū fakataha mo e palau. Ko ia. Ka ko e hangē pē ko e meʻa ʻoku tokanga atu ki ai ʻa Solo, ʻi he kāinga Leimātuʻa, mou sio pē ke space ena e meʻa. Pea toʻo mai kiʻi mīsini siʻisiʻi ke hū fakataha mo e palau. ʻE ʻi ai pē space faingamālie ai kia kimoutolu. Ka ko e hangē pē ko e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Solo. ʻE ʻi ai pē koniteina tuʻu atu he veʻe matapā ʻa, mou ʻiloʻi pē tuʻunga ʻoku ʻi ai taimi ni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakangata ai pē 12 ki he 4. Ko e tele mai pē au mo hoʻo kato, ʻo tuku hifo pē ai he ʻi ai pē ʻa Toni mo Solo mo Liekina. Pea ke ʻalu ho meʻalele ʻau. ʻIkai te fiemaʻu ha nofo ai koeʻuhi ko e tau fakatuʻi pē meʻa naʻa ʻosi ange fakaheka ʻetau koniteina kuo ʻasi e TV ki he kāinga Leimātuʻa mo e langa fonua Leimātuʻa he TV. Tau tauhi pē ʻa e tuʻutuʻuni fai puleʻanga. Ko e fakatuʻi pē naʻa ku fai mai mei he kautaha, ko e tele ange pē mo kato fakahifo ange ʻosi tohi. ʻE fakaheka pē he kau tangata ko ena, ko e toko fā pē ʻoku fiemaʻu ke nofo he pē, ʻiate. Ka ko e tānaki pē ki he meʻa ʻoku tokanga ai Solo, ʻe ʻi ai pē ʻa Liʻekina pongipongi mo Solo mo Toni. Ke ala kina ʻo fakahū mai ki lō ko ena ki ngaahi tuʻu he tafaʻaki ki tuʻa. Kae feinga ʻe tuai tuleʻi la. Ko e fakafiefia foki ʻetau ngāue, feinga ko eni ʻetau meʻangāue ko e maʻu ʻo Liʻekina. Ko ia foki ʻoku poto he fakaʻuli he meʻa pea ʻoku. Naʻe fai pē Liʻekina hono tesi holo e ʻū meʻa, ʻa e ʻū nāunau mo e meʻa feʻunga pē ki heʻetau tika. Pea ʻe toe ʻi ai pē ʻa Liʻekina pongipongi ke mo Solo mo Toni, ke nau toʻo mai kiʻi meʻa siʻisiʻi kae feinga e fuʻu trailer ke hū fakatafa. Toki feingaʻi atu ia he ʻofisa kolo mo e sea mo e kau Leimātuʻa hono feingaʻi ke fakahifo ki ʻuta e fuʻu meʻa mamafa ko ia. Ka ko e tokoni, ko e tānaki atu pē ki he meʻa ʻoku tokanga atu ki ai Solo, mo fakamanatu atu pē ko hotau kāinga. Ke mou vave hifo ko ʻetau taimi pē ena. Ka mou tokangaʻi pē ke telia naʻa maumau e lao e fonua. He ʻoku mou meaʻi pē ʻoku tau lolotonga lockdown, tapu lele holo. Ko e tele mai pē ʻo fakahifo ʻuta, foki leva. Ka telia naʻa uesia ai ʻa e langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi ha faʻahinga meʻa te tau uesia ai pea faifai pea tau ʻasi he ongoongo pea ngali kovi e ngāue ʻoku tau fai. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku tokoni atu ki he meʻa ʻoku fai ʻe Solo. Tokanga pē ki he meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e kau ʻAmelika mou kātaki. Hangē ko e lau ʻa Solo, lolotonga lockdown ʻi homau fonua ni. Ko e fale koloa meʻakai pē taha ʻoku ava. Pea ʻoku tuʻu holo e kau polisi he hala ʻo puke ʻū meʻalele ko ē. Paʻanga ʻe 300, foʻi ʻuluaki maʻu. Ko e meʻa ʻoku ilifia kakai e hoholo. Ko ia ʻoua te mou toe fuʻu hohaʻa mai kia mautolu, mālō pē eni ka lava ʻetau koniteina ʻave. Mou toe tokanga mai ki ha meʻa ʻe faʻo ai ʻa Sipeli mo Sālesi meʻa. ʻIkai toe lava ha meʻa, he ʻikai toe ʻi ai ha fale koloa kehe ia ʻe ava. ʻIo, ka ʻoku fakakātoa, ʻoku fakafiefia ʻetau feʻauaki, ʻoatu kia Sipeli mo Poloseki mei ʻAositelēlia, pea ki he kau tangata mei Leimātuʻa, moutolu kotoa pē. Tau fiefia pē feʻauaki mo tau talanoa ki heʻetau ngāue. Ko e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e taki ʻo ʻAositelēlia ki he ngāue. Tau tui pē ʻoku ʻi ai, ko e hā e palani ʻoku mou fai, pea tau toki sio ki ai. He mahalo ko e meʻa lahi pē ʻoku tau sio ki ai, kapau ko e fakaleleiʻi pē hotau malaʻe pea ʻai mo hano kiʻi feituʻu tangu ʻe fai ai e mamataʻanga sipoti. Ko e pē ko e hā hoʻomou fokotuʻutuʻu ka ko e anga pē sio atu mei Nuʻusila ni. Mālō. Mālō Feinga. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Feinga. Moʻoni ʻaupito ʻa Feinga. Ko e tau tukunga ia ko e tau tautolu ia kuo ʻosi fakaʻofoʻofa pē. Naʻe fai pē hono lohiakiʻi ʻa Sione Ongolea ke tō ki ai ʻoku fekau ʻe Mele Suipi ke ʻalu ʻo sio ki he mata ko ē tika. Ka ko e fekau ia ko ē ke ʻalu ʻo faʻo ko ē koniteina ʻetau ʻū mīsini pea toki fakatokangaʻi e tangata he ʻosi ko ē faʻo e mīsini ko e foʻi fekau ia naʻe ʻikai ko ē, naʻe hala hono fekau ko ē ke ʻalu ʻo cheki ko ʻene ʻalu ʻo fai foʻi ngāue ki he langa fonua. Ka ko e kāinga mou lea mai pē ko ena ʻoku kei toe lahi pē ʻetau taimi ʻoku ʻatā pē ke tau talanoa. ʻOku ʻi hena e faifekau ʻo e mātuʻa. ʻOku lea mai kau tama ko ē teʻeki ke lea mai Uho Kisiponi. ʻOia. ʻOia. Uho ko Kisiponi ko ena ʻoku kei loto ni, ē? Kei mātuʻa. ʻAi pē, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe tokanga ki ai. Ko ia. ʻOku Gisborne, ko ena ʻoku fakamoʻui mai hoʻo audio, ko ena ke moʻui mai, ko ena ʻoku lolotonga mate taimi ni. ʻAsi, ʻoku ke maumau foki ʻene fanongo, ʻoku ʻikai ne ongoʻi, ʻoku ʻikai ke aʻu mai. ʻOku kiʻi fakamoʻui mai e audio, ʻoku mate mai audio. Kiʻi fakamoʻui mai audio ē Pau. Kanoa tukutuku atu ke ne. ʻO ia, ko ena ʻoku moʻui. Ko ena ʻoku moʻui mai. ʻIo. Mātau mai ʻaho ni. Kole pē ke u fakatapu atu muʻa ki he kau ʻilo kava maʻu. Pea Tuʻi Vaihoi, mālō muʻa ke pukepuke mai fonua. Ko e meʻa fakafiefia ʻemau mamata atu ki hoʻomou nofo mai pē ʻi Falesiu ʻo nau fai hono pukepuke ʻa e fufula e fonua. ʻAi, tale ai fānau ki he ngaahi kōmiti ki he meʻa Lalomanga Ono. Kei lea mai pē ia ʻo longoaʻa ka ʻoku ʻikai ke u lava tampe. Ko ia ʻoku ou fiefia ke u fai atu ha kiʻi ongoongo atu pea mo homau feituʻu ni. Mautolu foki ʻoku mau nofo atu he fuʻu feituʻu faingataʻa ko eni. Hake pea mo Hihifo. Hopoʻanga laʻā, taʻeʻalu Gisborne. Pea neongo ʻoku mau kei level, ʻoku mau ʻalu hifo eni ʻo level 3, ʻoku kei level 4 pē ʻa ʻOkalani. Ka ko e taimi tatau pē, ʻoku kei poloka pē hala, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻatā ai ke mau fai ha fononga atu ki ʻOkalani pe te fai ha feʻaluʻaki. Ka ʻoku mau kei takitaha nofo pē homau kiʻi feituʻu ko eni ʻoku mau nofo ai. Ko ia ka ʻoku ou fiefia atu ke fakafofonga atu ʻa e Kōmiti ʻOfa Fonua pea mei Hopoʻanga Laʻā. Mau ʻi heni foki pea mo ʻAfisipa. ʻOku ʻi heni pea mo, ʻi ai foki ʻetau ongo kiʻi vaivai ʻe ua ʻoku mau ʻi heni, ko siʻi Taliʻofa pea mo siʻene fānau, ʻi ai fanga kiʻi tehina heni ʻo ʻAfisipa. Tanoʻa pea mo hono fāmili. Pea pehē ki he faifekau, Miki Kavai, pea mo hono fāmili. ʻOku ʻi heni mo e kiʻi tehina tā ko Tisi. Ko e ʻuhinga kāinga fakamatala atu, ʻoku ʻikai ko e toki fakamatala atu pē he ui ke tāolunga ke ʻomai, ke nau ui atu ke nau ʻomai tāolunga ke ʻomai paʻanga. Ka ʻoku ou fakamatala atu pē, koeʻuhi he ko e kiʻi motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa atu ko au ʻoku ou angi ʻi he kiʻi kōmiti ko ia ʻa e langa fonua ko ia pea mei Lalomanga Ono ʻoku tuʻu ʻi he Hopoʻanga Laʻā. Pea ko ʻemau tauhi paʻanga foki ko e foha ia ʻo ʻEtuate, ʻo foha ia ʻo Halafihi. Ko ʻEtuate ia, ko ia ʻoku setuata lahi heʻemau kiʻi potu siasi ʻoku mau ʻi ai, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, Sautātā. Pea ko ʻemau sekelitali, ko e ʻofefine ʻo Taʻuteau Havea, ko Fifita ia. Pea ko e sea ʻemau kiʻi kōmiti ko ʻAfisipa pē. ʻA ia ko ʻAfisipa pē ko ia ʻoku sea ʻemau. Pea ko ʻemau kiʻi kōmiti ʻoku malu ʻaupito ʻemau ngaahi meʻa fakapaʻanga. Pea ko ʻemau, naʻe ʻoatu pē ko ʻemau kiʻi fatongia ko ē ʻetau ʻuluaki poloseki ko eni ko ē naʻe ʻomai maʻamautolu. Pea ʻoatu pē ʻemau 105,000. Pea ko e lahi pē ʻemau sēniti ʻamautolu. Ka ʻoku ou fiefia pē ke u talanoa atu koeʻuhi ʻoku ou fiefia lahi taha ʻi he kakai hena ʻoku ou sio atu ʻoku ʻikai ke loko lava ʻe au ia ʻo fakatokangaʻi atu. Hangē ko ena ko ʻIfa. Tā ko ʻIfa, ʻoku ou sio atu ki ai ʻoku maliu mai hono fōtunga. Ka ko e taimi ko ē naʻe toki lea mai ai, ʻo fakahā mai ʻenau poloseki ki he taʻu foʻou. Pea ʻoku ou talamai, ʻoku ou fanongo naʻe kiʻi foʻi sētesi naʻe pehē ʻe ʻIfa. ʻE toki ʻoatu pē fefeka hono ʻoatu ʻa hoʻomou ʻinasi. Pea ʻoku ou pehē au, ko e hā ʻene ʻuhinga ki he fefeka. ʻEku tau fakakaukau foki e fefeka, ko e fuʻu mīsini pē ko eni ʻoku tau faʻo heʻetau fuʻu koniteina, ko ia pē fefeka, ʻoku meʻa fefeka pē ia. ʻIkai ha meʻa fefeka. Pea tau mane taʻe ʻomai fefeka, ʻe taʻe ʻoatu homau ʻinasi. Ko e anga pē ia, ko e lau pē ia ʻa mautolu ko eni pea mei Gisborne. Kau foki mautolu ia he meʻa ko e tā muʻomuʻa. Ko e tuai pē lī mai he ʻinasi. Kisiponi, ke mou ʻai mai ʻe moutolu ia e foʻi. Ia, ko mau ʻoatu ia hamau ʻinasi. ʻOatu pē ke feinga mo meʻa ki ʻOkalani. Ko ʻemau nofo ko ē heni, ka ko ʻemau ʻoatu pē mei heni ki he kōmiti lahi ki ʻOkalani, ko nautolu leva ʻoku nau fai fakakaukau ia te meʻa. Ka ko e taimi ko ē ʻoku mau sio atu ai ki he fakaheka ko ē ngaahi koniteina, fakahifo. ʻOku mau fiefia he ʻoku ʻaonga ʻetau Moʻoni lahi au. Ngāue pea mo hono uki mai ʻetau langa fonua, tau tokoni ki hotau kiʻi fonua. Ka ko ia ʻoku ou fiefia, ʻoku ou fakatokangaʻi ha ko ē ʻa Sāteki, naʻa ku sio atu kia Sāteki. Naʻe ʻikai ke u toe sio atu ʻo ʻiloʻi ʻa Sāteki. Ko e tokoua ia he faʻa sio, he ʻoku ou nofo maʻu pē he sumu kotoa pē ʻoku ou sio sumu pē au ia. Ka ʻoku ʻikai ke u faʻa hū atu au ki loto. ʻOku ou toki nau fakakaukau pē au ke u toki hū atu ko e hā homau ʻinasi ʻe ʻomai, ʻoku ou pehē ʻe haʻu ʻAositelēlia ʻomai ʻetau ʻinasi ia leva. Ta ko eni mahalo ʻe ʻatā pē pota ia te tau ō tautolu ia ki Tonga ʻoku teʻeki ʻomai hotau ʻinasi ʻo tautolu ia. Ko ia ka ku sio atu ko ē kia Sāteki, ʻoku ou manatu pē kia Sāteki, ko e tangata talavou ʻa Sāteki. ʻEne taimi ko ē ʻoku ou kei leka ʻaupito. ʻOku ou faʻa ʻalu atu ko ē ʻalu ko ē ki he meʻa ko e faʻa luelue mai ʻa Sāteki ʻo heka heʻene fuʻu loli naʻe takai pē ʻa muʻa ko ʻene mate ko e fuʻu loli pea takai. Pea ne talamai ʻe ia, haʻu heni ʻo takai e fuʻu meʻa ka u ʻalu ʻo ʻai e fuʻu meʻa ke moʻui. Pea ʻoku ou sio atu ko ē kia Sāteki, ʻoku ou sio motuʻa mai ʻa Sāteki. Sāteki, ʻoku ou ʻofa atu kia koe. ʻOfa atu. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi mai kimoutolu ko eni ko e, ko Palu au. ʻIo. Ko Palu Tonga au, ʻoku nofo atu, mau nofo atu pē feituʻu laʻā ko eni, mo e fānau ko eni ʻo uki atu pē ʻetau fānau. Ko ia. Pea ko e ngaahi fāmili ko eni, kau lei mātuʻa ko heni. Mahalo, ko e taimi fai ʻemau koniseti, mahalo foʻi tālunga ʻe 50. Tae mai ko ia pē naʻe ʻalu atu ki lei mātuʻa, pea ko ia pē naʻe ʻalu atu pē ʻo kiʻi fakasiosio atu pē ki lei mātuʻa, pea holomui hangē ko e kalasi ʻe taina mo e naʻe mali mai pea nau sio nautolu mali mauli kei ui pē nau tālunga. Pea hā fua ʻenau ongo mali ange ki lei mātuʻa pea nau. Ka ko ʻemau nofo eni ʻoku mau feʻofoʻofani pē ʻemau kiʻi kōmiti heni. Ko ia. Ka ko e talu ko ē ʻemau ʻoatu ko ē ʻinasi pea ʻoku mau kei fakaongoongo atu pē ka ko ena. Toloi mai pē ʻAositelēlia ʻe toki tala mai pē, talamai ʻe ia ʻe toki ʻomai ʻinasi ʻe fefeka. ʻOmai fefeka he taʻe ʻoatu, ko e pau pē ke ʻomai fefeka pē ʻe vaivai ka kuo pau pē ke ʻoatu e ʻinasi. Mālō, mālō. Ko mautolu ko ē ʻoku mau nofo atu ko heni. Mau tui maʻu pē naʻe. Ko e taimi ko ē naʻe teʻeki ai ke ʻi ai ha ngaahi meʻalele mo e meʻa ka naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻemau fuʻu meʻalele mautolu fuʻu vai mini mo uki ko ē ʻa e tūfui naʻe ʻai ʻa taʻe tavahe fakaheka ai. Pea lele ai ki ʻuta. Toki haʻu pē ʻa Makafana ʻo lī mai ʻene fuʻu mae ʻo tohotoho mai ʻemau fuʻu saliote. Ko e meʻa ui pē ko e fuʻu ʻolo vaha e fuʻu meʻa. ʻOmai ko ē nofo ko ē ʻi muli ni heni, kuo ʻosi, naʻe ui pē foki ke kano mate ia ke mo e meʻa, ko e ngaahi ʻakau fefeka ia hena. Ia pē fefeka he pose ko ena ʻAositelēlia ʻoku ʻomai. Kae kehe, pea anga pē ʻetau talanoa fakahua, tau lotu pē ko e uki ko ē ke fai Sāteki, ko e meʻa pē ʻe lava ai. Ko ia. Lotu pē. Ko ia. Ka neongo ia ʻoku mau ʻofa lahi atu. ʻOfa atu. Ka Vāsiti. Vāsiti, ʻoku toki ʻeke ange kia Solo. Naʻe ʻikai ke u ʻilo au ʻa Vāsiti. Toki talamai ʻe Solo ko e taʻahine ʻa Takataka ko e. Ko ia. Ko ia ʻoku ou tala kia Vāsiti ʻoku ngali fuʻu lahi ia au ka ko e kiʻi leka. ʻOku ou tala ʻoku ou fia ʻeke atu. Vāsiti, ʻoku ou ʻofa atu. ʻOfa atu. ʻOfa atu. Pea mo e ongo māhanga ko ena ʻa Vilivaka. ʻOku ou sio atu pē ʻoku mau nofo ʻo sio ki Ko eni ʻoku ʻi ʻo Ko ʻAmanaki. Ko Palu au ia. Ko Palu mo ʻAmanaki. Oh my gosh, masiʻi. ʻIo, ko ʻAmanaki ʻoku lahi. ʻIo. Manatuʻi lelei moua, ʻAmanaki mo Palu. Ko ia. ʻOfa atu kia koe Palu. Ko ia, kapau ke manatuʻi lelei pea mau kiʻi sēniti. Ko e tangata mei Koula. ʻIo, mau mei Koula, ko ena naʻa ku fakamatala mai mo kato Koula, ʻi he feituʻu ko ena. Ka toki ʻoatu pē ʻi meili ke toki send mai ki ai. Ko ia, ʻai ke toki fesi atu pē. Ko ia, mau ʻofa lahi atu. Taʻeʻaku. ʻOfa atu Palu, ē. Ka Mafi, ʻofa atu ka Mafi pea mo e fānau. Ko e manatu fakafetaʻi atu siʻene sio mai ka ko e manatu hono faʻa tā ʻe Mafi he taimi ko ē. Siʻi. Mālō, mālō. ʻOfa atu kia koe Palu, ē. ʻIo, mau ʻofa atu. ʻIo. Melina, mau ʻofa atu. ʻIo. ʻIo, sai e talahuʻi Palu, mamaʻo taha e aʻu atu fetaʻi, ē. ʻIo, ko ia, ko e taimi talahuʻi eni ia, ko e taha foki. Ko e ʻai pē, ko e talahuʻi pē kapau ko ha loi hono tā e mo. Fiama. Mālō ko e tau mālō. Feituʻu na. Mālō. Ko e meʻa Falesiu mo meʻa. Nau sai pē, nau sai pē. ʻIo. Ka kuo hao pē mai fekau ia ko ena, Palu. ʻIo. Solo kau kiʻi lea ke ko ke au. Ke au. ʻIo. Hū mai leva fetaki. ʻOfa atu. ʻIo, ʻofa atu. Ua ngā tolo ke lea. ʻIo, ʻio. Ua mai. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu pē he ngaahi tala fakaʻapaʻapa ne fai hotau fale he kamata ʻetau polokalama. ʻOku ʻatā mo kita e faingamālie fakaʻofoʻofa ko eni ke fai atu ha kiʻi ongoongo ki he fonua ni. ʻOku mau kei feinga tangutuni atu he fonua ni mo e fuʻu kei lockdown, mahalo ko e ʻalu ʻo ʻosi eni e māhina ʻe ua, ko e ʻalu eni ʻe tolu. Pea ko e mahaki ʻoku kiʻi lahi e kau Tonga kuo fanongo kuo nau puke atu ʻi he mahaki he fonua ni. Ka neongo ia ʻoku teʻeki ai ha Tonga ʻe mālōlō. ʻOku ʻi ai pē fakafetaʻi ki he ʻEiki, ke ne kei tauhi malu ʻo mau kei malu atu ai mei he fonua ni. Pea ke ʻilo tuʻunga mei ha ʻemau kei hao. He kapau naʻe fakatataua ki heʻemau ngaahi fakafeangainga, mau ʻosi kotoa, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha mei mātuʻa ia ʻe toe. Mau ʻofa lahi atu, fiefia he ʻasi mai ʻa e faifekau ʻa Sipeli mei Melipoane, fuoloa ʻene puli mai mei tau ko fio tofia ne feinga ki ai ke ʻasi mai heʻetau ngaahi polokalama, ʻo lahi pē moʻua. Ka ʻoku ou ʻofa atu, fakatauange pē ko e kamata ena pea ke tokanga mai ko ʻetau pesi foʻou eni ʻetau meʻa kuo ʻosi te toki seni atu. Ka ʻi ai ha fiemaʻu ke toki fakahā atu ke ke ʻiloʻi. ʻAi ko e ʻata leva pē he, ko e fanongonongo ko eni kiate koe heʻetau feʻaʻaki. ʻOku ou fakamālō ki he langa fonua hono kātoa. Māmani, mālō hoʻomou tau maʻu e ʻaho ni. Pea mālō e tau sia e efiafi fakakoloa ko eni. Mau ʻofa lahi atu mei he konitinēniti. ʻOku, ko hotau tala ena ʻe fai atu he sea. Pea ʻoku ou tui pē kuo ʻosi aʻu atu e fekau ia ki Tonga. Naʻe fekau ke ʻīmeili fakatāutaha ki ai e ngaahi ʻū meʻa ia. ʻE toki fakahā atu pē fakaikiiki he sea pea mo e pataloni. ʻE ʻikai te u kai mumuʻa atu ke u fakamaama, ko ena ko naua pē te na hanga ʻo fakahoko atu. ʻE mahalo ʻe toki fakahoko atu ia heʻemau kiʻi pesi ko ʻanai. Ko e, mou teuteu pē, tuku mai pē uma. ʻOua ʻe tuku mai foʻi ʻatamai, tuku mai pē uma. ʻOsi feʻunga pē ʻatamai ʻAositelēlia. Tuku mai pē uma ke hili atu hotau fatongia. Ka neongo ia ko ena kuo tala atu he sea e tala. Mou teuteu pē, he ʻoku ou tui pē ko e ngaahi ʻū meʻa lelei mo e ngaahi ʻū palani fakaʻofoʻofa naʻe ʻave. ʻOku ʻave ia ki Tonga ke nau fai hano estimate pea toki ʻomai ke toe fai atu hano fakamafola atu fakakātoa. Mo ʻoatu mo hono ngaahi mahuʻinga. ʻOku ou tui ko e palani fakaʻofoʻofa ʻoku fai ki ai e palani. Pea ko ʻene ʻosi maau lelei ʻo te mou tokanga ki he ngaahi, ki he tau poloseki ko eni. ʻOsi maau kotoa. ʻOsi kātoa e meʻa ko ena ʻoku mou fakakaukau mai. ʻOsi kātoa hano fokotuʻu atu ki Tonga. ʻOua naʻa mou toe ʻomai, mou toe fakakaukau, ʻosi ʻoatu kātoa pē ia he ngaahi ʻīmeili. ʻIkai ko e ʻuhinga pē ʻa ʻIsa ke ʻomai hoʻomou uma. Ke ʻomai. Kai pē, he kuo fakaʻatā mai he sea. Ko e lea ena ʻe tamu tau soka ki foʻi meʻa ko ena ʻe sea na. Ango mo to, sea. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga atu au ke toe lea mai he polokalama. Ko ʻeku ʻoatu pē au e pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu. Mo ʻetau langa ngāue ʻoku fai. ʻOku ou ʻofa atu pea ʻoku ou fakamālō atu. Fakalika mai palani. Mo toki ʻeka Hōlani ʻo fakalika atu. Mo Ko Hōlani nau ko atu. Fine ko kimoutolu ʻoku mou hanga fakamāfanaʻi ʻetau polokalama. Fakamālō lahi atu. Tatau pē mo e kau fefine ʻi ʻAositelēlia ni. ʻOku ʻave kātoa ʻeku mau falala kiate kinautolu ke nau fakalele ʻemau ngaahi ngāue. Ko kinautolu ia ʻoku pule he meʻa kotoa. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ua loa pē nau pule. Talu ʻenau pule mei Tonga, haʻu mai ē. Siʻi fakaʻofa moʻoni ko e fetaiaki, ē? Mo Palu. Ko Palu ē, ko e make ʻita, ko e fakataha he taimi ko ē, ko e meʻa ʻita ē ʻo lohi. ʻIo, te pehē pē mo Palu, ē? ʻAositelēlia. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ko ia pē kiʻi fakahohaʻa ʻoku fai. ʻIo, mālō. Mālō ʻaupito. Fetaiaki. ʻIo, mālō ʻaupito fetaiaki. Ko e konga ʻe taha naʻe ngalo ke u fakahoko atu ʻe ʻōfisa kolo pea mo e kōmiti ko eni langa fonua ʻi Leimātuʻa. Ko e ngaahi naʻa mou hū mai he konga loto e polokalama, naʻe ʻi ai e fakakaukau ʻoku ʻomai ʻe ʻOfa pea mei Sakameno, mo e langa fonua Sakameno. Ke pe ʻoku lelei ke tau ʻosi ʻetau takai, pea tau ʻalu atu leva ʻo fakataha atu ki Leimātuʻa, ʻo mamata ki he ngāue ko ē kuo lava pea toki, mo kiʻi kumi ivi. Pea tau toki foki mai leva ʻo hoko atu leva e takai hoko ki ha. ʻA ia ko e ʻosi ko ē ʻAositelēlia. Ka ko e ʻuhinga pē ʻeku fakaongo atu ke mou ʻiloʻi pē kamataʻanga. ʻA e fakamatala. Ka ʻoku ʻatā pē, ʻoku kei taimi pē ke mou lea mai. ʻOku nai heni foki e faifekau. Kalofiama? Ko ena ʻoku kei ʻi loto ni. Mālō. Mai tau, mai fe fakakoloa ko eni. ʻIo. Fakahohaʻa ko ua kole pē ke hūfanga atu he fakatapu mai he kamataʻanga e polokalama. Ke ʻatā mo ke ʻoatu ha kiʻi ongoongo ko e kiʻi lea mei homau feituʻu, mei Melipoane, Vikatōlia. Ka ko e fiefia lahi taha ko e mau faifekau eni, ʻosi, ko e naʻe kau mai mo kitautolu he efiafi ni. ʻAsipeli, ʻa, ʻoku, ko mau leʻo pē ia, ko mau loto. ʻE hanga ʻo fai atu hono fakafofongaʻi ka ko e pē ke, ko u fanongo ki he talanoa he efiafi ni ʻoku hangē, talanoa ko ē ki he teuteu ke ʻosi ʻetau takai ka tau. Mo e fokotuʻu mai ko ē naʻe fai mai mahalo mei ʻOfa, mei Sakameno. Ke ʻosi ʻetau takai pea tau kiʻi fakataha atu ki Leimātuʻa. Tā ia fokotuʻu lelei hono fai hano taimi pehē ni. ʻOku ʻikai ke fai mo teuteu ʻa Leimātuʻa ʻi he tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. ʻE tō e kava ke lahi ko e ʻuhinga ke taimi ni ke tau fakataha atu ai ki ai kuo ʻosi maau. ʻA e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ko e totonu leva ke mou fakakaukau, mo toko mou foʻi project makehe ia mo toko ke fai. Ko e tō ʻetau meʻi kava ke taimi ke tau fakataha atu ai ki hena. Ko e tuʻu pē ko e loto ka ʻulea ko e meʻa kotoa mai ki mei kōmiti ʻa Leimātuʻa ke tau. Ko e taha ko e tuʻu mau fakakaukau lelei ko e fai. ʻI he feinga ke fai ha fakakaukau ke tau fakataha atu ke ʻosi ʻetau takai, ʻo ke tau fonua, ʻo sio ki heʻetau ngāue. ʻA ia ko e toki ʻosi foki ʻemau foʻi project ko ē ʻe fai he 2002, 2023. ʻOku palani ki ai ko ē ʻemau project ko ē ke fai. Pea ko e maʻu ko e taʻu ia ko ē te tau. Kuo ʻosi maau, ʻa ia ko e talanoa, mahalo ʻe tau talanoa, ke tau fakataha pē atu, ko e ʻuhinga ke fai mo mou teuteu leva he tō ʻetau kava, meʻa ko ē naʻa ku lau ko ē ki ai. Ko e maʻu ko e fakakaukau lelei ko e foki mai. Naʻa ko eni. Ka ko e kimuʻa ia ko Ko e tupuʻanga foki ko e pehē mau talanoa ko ē mei heni, ko homau fonua ni foki faingataʻa hono ʻomai ki ai e meʻi kava. Pea ʻoku ʻatu noa ia ki ʻAmelika, ʻatu noa ia ki Nuʻusila. ʻOku ʻikai ke pehē homau fonua ni. ʻOku fakataputapui pea fakangatangata. ʻA ia ko e taimi lelei pē te mau toki ō atu ai ʻo maʻu ʻemau meʻa. ʻA ia taimi mau tō atu ai ki Leimātuʻa na ke tau fetaulaki mo tau pōtalanoa, ke tau nai. Ko e anga pē ʻa e talanoa pē ka ʻoku ʻofa atu kiate kimoutolu ki Leimātuʻa, mo e ngaahi fofonga ko. Vakai atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku tau fuoloa ʻetau fepulingaki, ʻetau fakaʻosi pē naʻa ku ʻi Leimātuʻa ai ko e 2011. Pea ko e kiʻi fuofuoloa. ʻAlu hake ni ke tau 10, ke tau toe fai atu ha ʻaʻahi, tau feʻiloaki. Tau kuanga foki e fakataputapui, pea ʻai ke fononga hake ʻi he Kōviti ke tau fuoloa ʻetau taimi fononga. Ka ʻoku mou hā mai, ko e talanoa ko ē mau sea, kae sea, mei he project ko ē ʻa ʻAositelēlia. ʻOku mou hohaʻa mai ki ai, ko e ʻuhinga he ko e meʻa pē ko ē te mou fai ke teuteu leva ki he taimi ni, ki heʻetau, ʻo hangē ko e lau ko e fetaulaki, ke teuteu mai pē ʻo mou mā, ko e kuo ʻosi fai ʻe ʻAositelēlia ni hono fakakaukau e foʻi project ko ē. Ko e meʻa pē ʻoku toe ke mou, ke tau fai mo toʻo mai hono lahi fakapaʻanga, ke fai mo fai atu hono. He ko e meʻa foki ʻoku hohaʻa mai ai, ko e ʻuhinga ke ʻoatu ai e vahevahe ko ē. Ka ʻoku mou hohaʻa he hanga pē ʻe hapa mo kinautolu ko ē, kau taki ko eni, fai atu hono fai ʻetau ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻoku lele lelei pē foki, lele lelei pē ko e kiʻi kāinga ko eni mei Kuaneni ni, faifekau ē, pea mau feʻiloaki pē he taimi lahi, he telefoniaki. Ia, ʻikai ke ngata ai ʻoku mau moʻui lelei kotoa pē mau kiʻi kulupu pē, ʻikai pē ke ʻasi hake ʻemau fefine ko ʻemau koloni, ʻasi hake ʻa ʻAkanesi, fānau mamaʻo. Ia, ia. ʻOfa atu foki koe Melina, ʻofa atu. Ko kimoutolu pē. Fiefia e mata. Fepulingaki, fuoloa ʻetau fepulingaki. ʻIo. ʻOfa ke fai tangina ke kimoutolu ʻOtua. Tau fononga ʻo fai, tau toe feʻiloaki. Moʻui, mo e feʻofoʻofa ki he kauna. ʻI heʻetau ngāue ʻoku fai. Tau feʻiloaki pē Leimātuʻa. ʻIo, ʻofa atu. ʻOfa atu. Mālō Solo. Mālō ʻaupito, Kalofiama. Mālō. Ange naʻe fiemaʻu ke ha taha mei Tonga na ke kiʻi afe atu kia moutolu. Ke nau kiʻi lea mai. Ko ia. Tau ʻolunga, naʻe ʻaku. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu kuo kamata atu e feohiʻanga. ʻOku ke kiʻi faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu pē, fakamālō. ʻOku mau fiefia noa pē he ngāue ko e fakahoko. Manatu ʻofa ʻoku fai mai ki hotau fonua. Mau fiefia pē. ʻOfa atu pē ke hangē ko e fakahua kuo fai. Mau nofo teuteu pē, ʻi ai pē mo homau fatongia ke fai. Ka mou ʻoua te mou siva, mou ʻamanaki, mou teuteu mai tau ʻo mou ko e. Ko e te lea pē ko e ui ko e lea. Ko e atu. Fiefia au kuo ʻosi lava kuo fakakakato mai ʻa e ʻamipasitoa. Lava ai pē fakakaukau ia ko ia. Mālō. Ia fakamafasia kuo ʻosi lava ia. Ka ko e kole atu pē kiate kimoutolu. ʻOua naʻa ngata heni. Ia e fānau ʻe fai. Ka ko e ala ʻoku tau kole atu, heʻikai ʻomai ha paʻanga, kae ʻalu pē ʻo ʻoatu ki ai ngaahi pale ko ē ʻe fekauʻaki pea mo e au ko ē ʻe fai. kau kātoa pē foki hono pukepuke e fānau toʻutupu. ʻElia e faitoʻo konatapu, kau mālohi, faikehekehe. Pea mo e melino ʻa e kolo. Moʻoni lahi. Ka hei toki ʻoatu pē ʻo kapau ʻe ʻi ai ha meʻa pehē fiemaʻu ʻo ne tokoni. Pea kapau ʻe feʻunga pē mo mautolu, ka ko ʻene lava pē ʻana ia. Ko e koloa pē ʻoku fakaʻali atu ʻa e fakakaukau ka mo. Pea ko e kiʻi fakakaukau ko eni ʻoatu lava lelei pē ʻofa naʻe fai mai ʻe ʻAmipasitoa. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu, ngaahi ʻofa kotoa pē kuo mou fai. Pea tau ʻamanaki lelei ke langa fonua ʻoku tau fai. ʻOku ʻikai ko e langa pē ʻo e ngaahi meʻa ʻoku tau masiva ai, kae langa foki mo e meʻa ʻoku tau koloaʻia ai ko e kakai. Moʻoni lahi. Tau langa e kakai, ke nau tauhi hotau fonua ki he melino, mo e ʻofoʻofa, hao mo malu, mei he faitoʻo konatapu ko eni ʻoku feʻofoʻofa atu ki homau fonua. Kae ʻumaʻā e kau mālohi mo e tō kehekehe, mo e nofo ʻo feʻofoʻofa. Ka tau maʻu ʻa e fonua melino mo feʻofoʻofa, mo lata ai, mau ʻofa ai. Ko ia pehē ai fakamālō lahi atu, mo fakafofonga atu, mo fakamālō ki he mātuʻa ko eni, mau vakai atu kiate kimoutolu, fakafiefia. Mou vakai mai, mau vakai atu kiate kimoutolu, mou ʻasi mai. Ko ia e kiʻi fakamālō ʻoku ou fai atu. Leveleva e fakavaʻa. Mālō. Mālō, Faifekau. ʻE Solo, fakamolemole pē lava ke u kiʻi fehuʻi pē ki he tangataʻeiki faifekau, ko e kiʻi meʻa kehe eni ia mei he langa fonua. Ko ʻeku kiʻi fehuʻi atu faifekau, ko e ʻuhinga naʻe huufi ko ē falelotu, pea naʻa mau ʻoatu ko ē ngaahi maama teuteu. ʻOku teʻeki ke mau vakai atu kuo tuʻu e ongo foʻi maama ko ē ki he houʻeiki mo e kau faifekau, ko e hā nai ha meʻa ʻoku hoko ki ai. ʻIo. ʻE fai pē hono ʻeke ki he kautaha. Fekauʻaki mo e maama. Pea nau tala mai ko e maama pē naʻa nau maʻu, ko ia pē naʻe fokotuʻu. Naʻe fetuʻutaki mai mei hoku hoa meʻa taukei, ko e ongo foʻi puha, he ko e ongo foʻi sanitalia ia ʻe ua ko ia ʻoku tapapulu, ki he faifekau, kau faifekau mo e houʻeiki. Pea naʻe ʻosi tala mai, naʻe ʻosi fetuʻutaki, ke ʻoatu ke fokotuʻu. Ka naʻe tala mai ko e kiʻi foʻi maama ʻoku mafahi, ko e meʻa naʻe fiemaʻu kapau ʻoku pea tala mai kae ʻoatu ha fetongi e kiʻi foʻi papo, kiʻi foʻi maama ia ke aʻu ki he Kilisimasi kuo tuʻu mai ke fakaʻofoʻofa kae kakato e maama e falelotu. Ko ia pē fakamolemole, faifekau. Mālō. ʻIo, mālō. Ko e felāveʻi mo e maama ia naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha fetuʻutaki ia ka mo mautolu, pea mo e kautaha. ʻA ia ko e hoa pē ʻoʻou naʻe tuʻu vahaʻa. Ka mau kei fakaongoongo pē ki ai. Oh, okay. ʻE sai ke toe fakamanatu ki ai ke ʻeke ki he kautaha. Naʻa kuo nau fakatau atu ʻe nautolu e maama. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō ʻaupito, ko e pe ʻa taha ʻe tokanga mai ki ha meʻa ke talanoa mai. Solo. Sai pē, Solo, ke tau toe talanoa atu pē. Pea kiʻi hū mai leva, kiʻi hū mai pau. Ko e. Pau tu pē naʻa ku ʻatā. ʻOku ongo atu pē? Ko ia. ʻIo. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu pē muʻa he tala fakatapu kuo muʻaki ʻaki e lelei he efiafi ko eni. Kae ʻoatu pē ha lavelave ki he meʻa ʻoku fai lele tōmui mai heʻenau ʻulumalanga ki he kiʻi feituʻu ē. ʻOua, mālie. ʻOua, kiʻi tōmui mai he efiafi ni maʻu. ʻO nau ake pē ʻikai. Meʻa foʻou ena ia, he ko koe pē ʻoku ke haʻu ʻo fanongo he meʻa ko e malanga fakapilitānia he. Ko e tala ē, kuo ʻoatu, mahino pē naʻa tau talanoa he kuo ʻosi ki he poloseki ko ena ʻAositelēlia. Pea naʻa ku tali pē foki ke hū mai kau taki. Ka hoko mai ʻe koe. Ko e meʻa ʻoku nau loto siʻi pehē ai. Ko e ʻasi mai he efiafi ni. Ko e ʻaku ke u kahaʻu te nau puli. Mou sio ki Hōlani ʻoku mahino ai pē ko ʻene haʻu mei Mataika. ʻOku ʻasi mai puli, ʻasi mai puli. Ka ko e tala ē kuo ʻoatu homau taki he efiafi ni. Mahino kia moutolu ko e meʻa naʻa ku lea ko ē kuo ʻosi ko e meʻa ko e langa senitā. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku langa noaʻia. Ko ia. Pau ke saveaʻi, kuo pau ke tuʻu e feituʻu ʻoku tuʻu ai e meʻa vaʻinga, ʻoku ʻi ai e feituʻu ke ʻalu ai e hala, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ʻi ai e pākingi. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku langa noaʻia kau tangata. ʻOku langa ha senitā kuo pau ke saveaʻi, pea toki langa leva e ʻū meʻa ko ia. Ka ʻoua te mou hohaʻa moutolu ki ai, kau tama ko eni palu mo meʻa ko ē ʻoku hohaʻa mai. ʻOfa mai ʻo koniseti pē moutolu he ʻikai kovi hono fakahū ki he pangikē. Ko ʻetau lelelele ko eni te tau ʻalu pē he lau miliona, ʻoku ʻikai ko ha ʻalu he lau kilu. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou fiefia he ko eni kuo fakahā atu leva, kuo kamata leva e tuku atu kia moutolu kōmiti ko ena ʻi Tonga. ʻA e meʻa ke mou kamata leva hoʻomou siofi. ʻA e ʻū meʻa ko ē ʻe fokotuʻutuʻu atu, ʻoku teʻeki ke ʻosi. Mahalo ko ha konga pē ena ʻoku teʻeki ke maʻu ke nau hū mai au kuo ʻosi fakahā atu he pule ia, ka ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻe ke toki hanga ʻo fakahā atu. Pea ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻe langa he senitā, pea ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻe langa he pulotokolo Leimātuʻa. ʻOua. ʻOku ʻikai ko e langa senitā ke tau ō fetuku ʻo tuku ki he tafaʻaki ko ē kae ō mai kakai pulotokolo, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe langa ai ko e fanga monumanu pē ʻoku nau lue holo he loto kolo. Ko ʻetau langa fonua ke tau langa pulotokolo Leimātuʻa kau tangata. Pea ʻoku ʻuhinga pē, ʻoua naʻa mou pehē ko e senitā ʻe tuʻu hē. Kuo pau ke ʻi ai e senitā ʻi loto kolo, ʻoku ʻi ai e senitā ʻi Leka, ʻoku ʻi ai e senitā ʻi Loma, ʻoku ʻi ai e senitā ʻi Kolomotuʻa. Ko e meʻa ē ʻoku ou tala ke tuku e hohaʻa ʻofa, ʻoua te mou hohaʻa mai ʻa e kau ʻAmelika mo e meʻa, mou nofo hangē ko e lau ʻa Kalofiama, mou teuteu, ko hoʻomou mā pē ʻo toe fakakaukau ha taha ke ʻomai hano fakakaukau. Lī mai pē hoʻomou mā ʻamoutolu ke teuteu ki he foʻi poloseki ko eni ʻoku ʻalu atu. Pea ko e meʻa pē taha ko ʻeku lea atu eni maʻu mo Tuʻi Vaihoi mo meʻa. ʻOfa mai ʻo lī mai ʻū mā kae tuku e fōfō hake mai. ʻAi kotoa pē ko hoʻomou fōfō hake mai ke fēfē. ʻAi mou tuʻu ʻo fai ha meʻa ke mau sio atu ʻoku mou ngaungaue. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ko e hapai maʻu mai ai pē nima. ʻAi mou tuʻu ʻo kiʻi fai ha meʻa. Kae ifo ʻo sio atu. Ka ko ia ʻoku ou fai atu e fakamālō lahi he pō ni mahalo ʻoku mou fanongo mai pē ko homau taki ki Senē. Kamata ʻene laku atu e ʻū meʻa kia moutolu maʻu. Ke mou sio ki ai. Ke mou hanga fakaestimate mai ʻū meʻa kātoa. ʻOku ʻikai ke vaeua atu. Mahalo ko e kiʻi konga pē ena ʻoku ʻalu atu. Ka ko e taha kapau ʻoku ʻi ai haʻamou maʻu ki he hisitōlia ʻo Leimātuʻa pea ʻomai he naʻa mau mei kē he kuo ʻosi. ʻOsi e meʻa pea ʻalu kātoa e kakai ka mau hoko atu. ʻO haʻu ʻa ʻOfa mo ʻene maʻu, haʻu ʻa Mōlisi mo ʻene maʻu, ʻoku fuʻu kehekehe ʻaupito ʻaupito ʻa e hisitōlia Leimātuʻa. Ka mahalo ko e pō ni te mau toe hoko atu pē. Ka naʻa ku hanga fai kiʻi talanoa fakatātā ki ai ki ha ongo tama ako toketā. Ongo tangata poto fakaʻulia ni māmani. ʻOsi ʻena ako, naʻa na ako ki he toketā fakaesino pea na mavaeua ʻalu. Takitaha fai ʻena ngāue. Na vilovilo takai pē ʻo na vilo mai e tama ʻe taha ʻo aʻu mai ki he ʻapi toketā ko ē naʻe ngāue ai hono kaumeʻa moʻoni. Pea ko ʻene toʻo mai e tohi lipooti ko ē ʻa e ngāue ʻa e tama toketā ko eni. ʻO ne folahi ʻo sio hifo ki he hūfanga he fakatapu ki he ngaahi mahaki kotoa pē naʻe hiki he toketā ko eni. Fakaʻohovale ki he toketā ko eni naʻa na poto tatau pē, mataʻitohi tatau. ʻOku ʻi ai e mahaki foʻou kuo ʻasi tohiʻi atu he tama toketā ko eni, ko e OCK. Pea tā atu e tama ko eni ʻo ʻeke ki he toketā. Ko e toe mahaki fē eni naʻa ke maʻu ʻe koe naʻa ta ako tatau pē. Talaange tama, ko e taimi ko ē ʻoku aʻu ai hota ʻatamai ʻo ngata, ko e God only know. Fakafonua, ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne ʻilo ʻetau fononga kātoa ko eni. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fokotuʻutuʻu, ʻilo kotoa pē mei langi. Maumau taimi e poto e tangata. Pea ko ia ʻoku ou kole atu maʻu, tuku e sio lalo. He naʻa ke hola he ako, ko hoʻo tā e mou livaka, ko hoʻomou tā e ngoue ʻa Viliami Pā, naʻe ʻikai ke ʻosi ʻa hoʻomou ako ʻi Malefihi. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kau langa fonua he pō ni mo e poupou mālohi. Kei poupou atu pē ʻAositelēlia he taimi ni ke langa fonua. Pea ʻoku mau ʻofa atu. Mālō. Polo kātoa. Leveleva malanga tau atu. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻOku kei ʻatā pē ke mou lea mai kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku toe tokanga ha meʻa. Ko eni ʻikai pē kuo tau fakaofi leva ke ʻosi. ʻOfa naʻa ke toe lea mai. Solo, au kiʻi toe lavelave, sai pē ke toe kiʻi hū atu. ʻIo, hū mai. He kuo fakaʻatā mai foki he sea ʻo ʻAositelēlia ē ke tau alea he nau polokalama. Ko ia. Ko e hū mai ko eni ʻa Soni Paʻute mo Fetaiaki. Naʻa hū mai naua ke na toe fakalaka hake naua he sea ʻAositelēlia. Ke na toe puleʻi mai tautolu. Kuo ʻosi fakangofua mai he sea ia ke tau talanoa ange he nau poloseki. Ko ia. Naʻe tangata ko Niuafe. Naʻe ʻiloa ʻi Vavaʻu. Naʻa ne haʻu ko e fakamataka pea ʻoatu ʻetau mataka kae ʻomai ʻetau loli. ʻAlu Niuafe ʻo tā e kiʻi loli ʻo ʻomai. Pea ʻalu tahataha ʻo ʻomai haʻane palau, ʻalu Niuafe ʻo tā mai kiʻi fakatātā e kiʻi palau ʻo ʻomai kae ʻoatu ʻa e mataka ko ē ʻa e kakai. Pea nau ō ko ē he hopo, fakaʻilo he kakai talaange ʻe Niuafe. Ko e palau naʻa ke ʻomai naʻa ke tā mai ko ē ko e hā e lahi e palau. Pea ko e loli ko ē naʻa ke totongi mai, naʻa ke tā lea tapu ko e hā e lahi e loli. Pea pehē pē senitā ko eni ʻa ʻAositelēlia. ʻE lava pē ʻa tā ha kiʻi laʻi pepa e senitā, ka mou ʻai ha kiʻi poloseki paʻanga ʻe 100 ke tau takiseni teni mai, ka tau ō ki Tonga ʻo meʻa. ʻO ʻaʻahi ʻetau poloseki. Mālie. Ko hoʻomou fokotuʻutuʻu mai ko eni ʻAositelēlia, teʻeki ke u sio atu kuo tuku mai he langa fonua ʻa Leimātuʻa ha palani, ʻo ha fale ʻe taha, pe ko ha tuʻuʻanga ha senitā. Hangē ko e lau ʻa Soni Paʻutu, tā pē ha kiʻi ʻēlia ʻi Leka, ʻai ai kiʻi senitā. Tā e kiʻi ʻēlia ʻi Loma, ʻai kiʻi senitā. ʻUhi ka fai mo tau manga e langa fonua ki ʻolunga. Pea ka ʻikai, ka mou paasi e foʻi pulu ka ha kolo, ke nau hoko atu ʻe nautolu, ka nau ʻai nautolu ha kiʻi meʻa. Ka fai mo tau ō ki Leimātuʻa, he ala e potana. Mou ʻai e fuʻu poloseki ko ena pea taʻu ia ʻe 100, teʻeki ke ʻosi e poloseki, ʻosi hotau kuonga, pea ʻosi ange mo e kuonga ʻetau fānau. Mālie, ko ia mai ʻAositelēlia ke tau ngāue. Tuku e talanoa fakapoto, mou ʻomai pē mo tau lili, pē tau tō ʻi lalo, ʻomai e meʻa ko ē ke fai mo tau langa, ka tau laka. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu ʻAositelēlia. Mālō. Ko ena. Ko ena ʻoku ʻatā pē, ʻikai? Mālō. Ko ia. Nau lavelave ko ē, tuku mai he sea ko ʻAositelēlia. Ke tau tokanga ange ki heʻenau poloseki. Ka ʻoku hangē ʻoku ʻilonga ʻenau movetevete. Haʻu e sea fakahoko mai meʻa, haʻa Fetaiaki ia mo ʻene tuʻutuʻuni. Hū mai Kalofiama, ko eni ko Paʻutu eni toki ʻosi. Tā ko ē ke mou maau, ka mou maau lea mai he sumu ke ʻiloʻi hoʻomou movetevete. Ko ia ngaahi tau palani ngāue. Ko e taʻengali ko koe Paʻutu ko e fuʻu tama ʻakapulu koe ke ke ʻilo e palani ngāue ʻoku mou fakataha holo. Ka ʻoku ke lī mai ko ia. Kae kehe, ʻoku mahuʻinga foki ke fakalika mai ʻa e fakakaukau hoʻomou poloseki. Ko ena ʻoku fakahā mai ʻe Sea, te tau ʻa, ko ʻetau poloseki he ko tautolu ʻe ala. Naʻa hangē ia ko e ʻai meʻa ʻa e motuʻa pea ne, ʻosi ko ʻene fokotuʻutuʻu pea lī mai ia kae tafoki ia ʻo ʻalu ia. Pea ʻoku mahuʻinga foki ʻetau fokotuʻu poloseki. Ke ʻalu pē mo hotau taʻu kuo lava ʻa e poloseki ʻoku tau fai. Poupou. Naʻa ʻosi homou taʻu, ʻomoutolu he taʻu foʻou, teʻeki ai ke ʻosi ha meʻa ia. Ko e tau meʻa, tau ʻai pē ke foʻi meʻa he taʻu ko ia, ke tau taaʻi, ʻalu, hoko. Naʻa mou ʻai ena pea mou, ko mou vili mai moutolu ke mau koniseti, ko mau ʻosi koniseti, ko moutolu teʻeki ai ke mou koniseti. ʻE fuka fēfē haʻamau toe feinga. ʻOku ʻikai ke mou muʻomuʻa moutolu he feinga. He ko e tōmuiʻanga ʻetau project ko eni ko mou tali atu ko mou silini. Ka ko ia ai pē taeake mo Pāʻutu. Ko ia ai taeake mo Pāʻutu, mou toki foki fakataha ke mou maau. Moʻoni lā Pāʻutu, ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne ʻilo hoʻomou tō kehekehe, hoʻomou lea mai. Ka ko ia, ʻi fakalika mai ke ifo ʻetau talanoa ki he poloseki, ko e hā e meʻa ʻoku mou palani ke ʻai e loto malaʻe, ʻai mo ha meʻa sipoti, pe ʻoku ʻai mo ha grandstand. Ke ifo ʻetau talanoa atu. He naʻa mau ʻosi fuʻu talanoa mautolu mo ʻOfa mo Hōlani ki he foʻi poloseki ia ʻoku toe māʻolunga ange. Ka mou toe ʻai moutolu ke toe ʻai ha gym. ʻOku mau sio atu mautolu ki he grandstand pea ngāueʻaki ʻa lalo ki he holo mo e meʻa. Ko e meʻa tonu ko ē ke mou fakalika mai ke tau sio ki ai. Fakapau ko mou tāketi ko e fakalahi e fale naʻe teʻeki ai ko ena ke ʻosi hono ʻai fuʻu ʻotu piliki ko ena he tafaʻaki malaʻe ʻakapulu. Ko e meʻa tonu ke mou kiʻi fakalika mai he sea, ka ʻoku mou tuku mai foki ke tau talanoa, ka ʻoku ʻikai ke mau ʻilo ko fē ʻa e foʻi sino e poloseki, ko e foʻi fakalea pē senitā. Naʻe haʻu pē ʻa Fetaiaki he kuo ʻosi mo ʻene kiʻi tala mai, ʻe ʻai e loki falemahaki mo e hā. Ko ʻene tama e Pāʻutu ia ʻe langa ia ʻi loto kolo. Pea te mau tui fēfē atu, pea te mau toe feinga fēfē ke fai e feinga paʻanga. ʻOku mau nofo ko eni, ʻoku mau nofo tāketi atu mahalo te mau taki paʻanga ʻe 250 mahalo. Ka neongo ia, ʻoku mau fakaongo atu. ʻOku mou ʻilo, ʻe ʻikai moʻua ha taha ka ʻikai aʻu hono ʻinasi te mou ʻomai. Ka ke mou fakailifiaʻi mai mautolu. Ka ka mou ka ʻomai hamau ʻinasi pea mau lī tautau atu he te mou ʻomai ki heni ʻoku lockdown eni ke mou moʻua. ʻAi e moutolu pea mou ʻomai. Pea ka ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe ʻikai ke mau lava ʻe Nuʻusila ni ʻa totongi atu ʻemau meʻa. Pea ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻoku faʻa lau ko ē he kau pele, paasi atu. ʻE feinga. Kātoa, mau ʻofa lahi atu ʻAositelēlia. ʻOfa atu. ʻE moutolu. Hangē ko e fakavelevela ʻoku mou fai. Hala haʻamau teteki atu e taha Pāʻutu ki he lau miliona ko ena. Mālie. Mālie, mālie feinga. Feinga. Mālie ki ui. Fakakātoa ko e fakamāfana pē ki he fakavelevela ki heʻetau ngāue, fakalahi atu ki he faifekau. Mālō, fakafiefia, mou toutou ʻasi mai ke sio atu e kau leka ko eni ʻa palu meʻa ke nau ʻilo moutolu. Ka ko hono fakakātoa ʻofa lahi atu. Fakamanatu atu ai pē ki he kāinga Leimātuʻa, tau koniteina ʻapongipongi, 12 ki he 4. Manatuʻi tau lockdown, mou toʻotoʻo hake ki ai naʻa, he ʻosi pē ʻe Tuli ʻa Solo ē, ʻoku ʻi ai ʻene polokalama. Pea ʻoange fakafuofua naʻa mou tuʻu ange ʻo fata ange ha fuʻu meʻa pea mou ange ʻo loto mamahi he pā he ʻiate. Ka ko hono fakakātoa, ʻofa lahi atu kia kimoutolu. Pea ʻEiki ke kei nofo hotau, fai hotau tauhi, pea tofa hotau hala, ngaahi ʻānau melie ʻoku tau sio ki ai ki he kahaʻu, pea ke ne fakaʻato mai, pea ke ne fakaʻatā ngaahi matapā faingamālie mo e feinga ʻoku tau fai, lava pē ke feau ngaahi fakaʻamu mo ʻetau fie tokoni ki hotau fonua. Pea lava mo hotau ngaahi fatongia, ko hotau ngaahi fāmili, mo hotau ngaahi fonua, tau fokoutua ai. No kātoa ʻofa lahi atu. Mālō. ʻOfa atu feinga. Feinga. Mālō. ʻO ia ko e. ʻōfisa kolo eni. Lea ki he anga ho loto mo fakakaukau. ʻIo, hū mai. Mau fiefia pē talanoaʻi mai e ngaahi feʻaveʻaki e koniteina ko ena ko ia mau sio atu pē ki he ʻataʻatā e koniteina. Solo ko e kiʻi meʻa kehe pē eni ia ʻoku fai atu ai e fakatangi, ʻuhinga e lea. Ko e fakakiʻi siʻi kosi, ʻalu pē ke lahi maumau, ko e palopalema fakakiʻi mataʻifele ko e mīsini. Pau ua taha e ʻaho ki mīsini maumau, ʻa e ʻapi, pea lī mai pē vaka, ʻa lava ke ngaahi. Tokoni ke tau sa mai toka. Ko ia ko e fakatangitangi atu pē kia moutolu e ʻatā koniteina Nuʻusila. Pau pē ua haʻu ki mīsini. Mono mai pē ai ke tokoni ke tau. Kosi pē musi e ua kosi e maka. ʻO mama ia ʻo ala ke hele pelu maʻu. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku fai atu ai ko e ʻana Solo pea ko e fakamālō atu ai pē ki he ʻAsi. Pē ki he Siosefa Motou mo e Pelesikeni, nau kei leleʻi mai e pō ako, e foki ʻa Pelena. Pea ko ena ko ʻasi mai kau faiako mei Tonga. Mālō ʻenau fokotuʻutuʻu ʻenau polokalama, te nau kau e hū mai tokoni mai, Sina, Uplot, e foki ʻa Clifton Latu, ʻo Vā, ʻo Kia Moske, ʻo Sāteki Kaliahu. Mālō. ʻO ʻamanaki ke nau hū mai ʻo tokoni ki he kau tangata. Sāteki ia ʻi tō e lēsoni tamaiki. Ua toa ʻaisi. Ua toa ʻaisi ia naʻa hē foki tamaiki ʻene ngāue. Fonua, mālō pē ko e palopalema lahi ia ʻi hotau kolo ni. Ko e ngāue ʻa e nofo kei iiki ʻetau fānau, tau fakaʻamu pē ke feingaʻi ko ʻemau kaveinga ngāue taimi ni, ko hono teke fānau ko eni, ke fakafoki e ako. Mālō. Mālō. ʻOatu e fakamālō kiate kimoutolu. Fakamālō atu kia Māsipi, pea foki kia Kato, pea kia Melina, ʻa Pasitoa, ngaahi tuʻungafine mātuʻa, ngaahi tuʻu ʻasi maʻu pē he tau suku, ke Mālō, ʻofa atu, ʻōfisa kolo. ʻAtaʻeiki kotoa pē, pea foki ko Sāteki, mau feʻiloaki heni, kau leka iiki ko ʻene tafaʻaki ʻa hena meʻa, ka ko Sāteki naʻe ʻi heni pē, ka ke maʻu ʻa hena meʻa nai. Pea foki ko fakamālō atu kiate kimoutolu, ʻa e tuʻunga mātuʻa kotoa pē. Mou fai mai langa fonua ki hotau fonua ni. Ka ʻoku tau ʻilo kotoa pē ko e ngāue ko eni naʻe ʻikai ko ha meʻa faingofua. Ka naʻe fai lolotuʻi e ngaahi tuʻi mei muʻa, ʻo aʻu mai ki he tamai tamai, ʻo aʻu mai ki he kuonga ko eni. ʻO aʻu mai ngaahi ngāue lahi ko eni, tau fakahoko hono fonua ni. Falala ai hotau kolo ni. Ko ia ʻoku mau teuteu ʻemau kātoanga mo e lotu ʻaukai ko eni, ʻa e puleʻanga ko eni, fakahoko mai ia he kau ki heni, fai vete ia ʻi he falelotu Uēsiliana. Ko ia ʻoku mau fiefia ʻi he afe mai ʻa e puleʻanga, ko e ʻuhinga he naʻe fai ʻenau tokoni ki heʻetau koniteina paku, naʻe ʻikai ke tau tute paʻanga ʻe 20,000 tupu, 24,000 tupu, ka naʻe toʻo ia he puleʻanga ʻa e 24,000 ko eni. Mālō. Mālō. ʻOku uta ko ena, ʻoku hangehangē pē te mau toe tolotolo atu ke tafaʻaki ke toe fakapipiki atu pē ai ke foʻi folau mai ko eni kuo hā ha founga ke nau toe tali ai ʻa e fakatangitangí ki he ngaahi nāunau ko eni. ʻOku manatuʻi ai ko e tute fika ia mei he koloa ʻoku ʻomai ʻi loto. Ko e hā e mahuʻinga e koloa, ko e meʻa ia ʻe tute ʻaki e nāunau ko eni. Pea ʻoku lava pē ʻo mau tala e fuʻu koniteina pamu, kae fēfē ai e ʻomai fītingi ko e mīsini ko eni. Hangē pē te mau feinga he nau kei lava mai ko eni ke vete ʻaukai, ke mau pipipiki holo nau tafaʻaki naʻa lava ke nau toe tokoni. Ko ia ʻoku mau fakamālō atu kiate kimoutolu. Ko e meʻa pē ʻoku mau lava, ko e fakamālō atu, tuku e ʻOtua Māfimafi ke ne fakaivia kimoutolu, ke fakaava atu e ngaahi matapā, ko e ʻuhinga ke tafe atu e ngaahi tāpuaki, ko e ʻuhinga ko e langa atu hotau fonuá ni, neongo ʻoku ʻikai ke tau feʻaʻake he taimi ni, makatuʻunga ʻi he fuʻu mahaki ko eni Kōviti 19, ka tau lava pē ke tau feʻasiʻaki ki he meʻangāue ko eni. Ko ia ʻoku fakafiefia kiate kimautolu, ko e kau e meʻa ko eni, e meʻa ʻe taha kuo ʻosi paasi mai mei he puleʻanga, ʻoku toe ʻomai mo e kiʻi meʻangāue pehē ni ʻe taha. Ko e tokoni pē ia, ʻi he makatuʻunga ʻi he ngāue lelei kuo fai ʻe he kau tangata ko eni ʻasi mo meʻa, ʻo ʻuluaki lele polokalama ko eni, e polokalama ko eni naʻe ʻamanaki e puleʻanga ke fakahoko, ko hono akoʻi ʻaki e fonuá ni ʻi he taimi ko ē ʻe tō mai ai e Kōviti 19. Ka kuo fakalele e kau tangata ko eni ʻo sio ki ai e kau tangata mei he puleʻanga, naʻe feʻunga nāunau ko eni mo e paʻanga ʻe 10,000 tupu. ʻE maau ʻemau vaoa ki he meʻangāue ko eni mei he puleʻanga, ka te mau toe tuku atu ngaahi tatau ko ia. ʻA ia kuo saini au e ngaahi tokoni ko eni, ko ia ko e ʻuhinga e kuapu. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu, ko e meʻa kotoa pē, mau feinga hangē ko e meʻa ko eni. Mālō. ʻA e ʻapiako, mau feinga pē ki ai. Ko ia, ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu, e ngāue lahi kotoa pē ʻoku mou fuesia mai mei ʻope. Mau fiefia kotoa ai pē. Talamonū atu, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō. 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 Mālō, Fisakolo. Mālō, Fisakolo, mau ʻofa atu. Solo. ʻIo. ʻIo atu, ē? Ko ʻene toe lea maʻa ʻAositelēlia. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kau toe lea atu. ʻOku ou manatu, ʻoku ou nofo he fonua ni tala mai e kiʻi meʻa ʻe Kolisituku. ʻO vai ki tau ō feinga e kiʻi meʻa ʻe Kolisituku. Tala mai meʻa ʻe Kolisituku. Fakaʻau ke fonu homau ʻatamai, ʻomai e fanga kiʻi meʻa ʻe feinga ʻe Kolisituku. Langi ʻanautolu. Ko e tupunga ʻetau helaʻia ni, ko hoʻomou ō ako. Kapau naʻa tau nofo taʻeako pē tautolu, he ʻikai ke tau helaʻia tautolu. Ka pehē pē e feinga, mau tupunga ʻemau helaʻia mei mau tuai ko eni. Ko hoʻomou kiʻi project taʻekakato ko eni ʻikai ke helaʻia hono fakakaukauʻi holo ke fata holo moutolu. ʻE ʻoua naʻa toe homo, ʻo te faha. Ko ia pē kiʻi Kai pē ke lava ia. Toki ʻoho hake ko e mau hanga kamata e ngāue. ʻOi, mālie feinga. ʻIkai ke ʻi ai ha kakai ke nau kamata e ngāue, he ʻikai ke ʻi ai, he ke tau aʻu ki he tuʻunga ko eni. Ka ko e meʻa ena naʻe fiemaʻu mai ʻe ʻUsa Kolopa mau kamataʻi. Mālō. Mai ke mau helaʻia ai. Mālie. Pea mou toki sio ke lelei. Meʻa feinga pea kamata pē ke ʻosi. Mou sio ke lelei, mau ngāue naʻe fai hono ʻā e malaʻe. ʻOku tupu ai ʻa e tau helaʻia ko eni, ko e ʻuhinga ko mou lele mānava, naʻa ku tala atu ko e fuhu, takai taha nima. Pea mou tali mai muʻa, fai muʻa ai ka tau sio ki he poloseki ʻosi, pe ʻe ʻosi koā ʻafē. ʻOku ʻi ai pē, kapau ʻikai ke ʻosi, ke mau ō mai toki mataʻi. Kae fai muʻa ai naʻa tau mate pē tautolu, ke lava maʻa poloseki. Ka ko e ʻai ke mou fikaʻi, ke fikaʻi fēfē. Ko e hā e meʻa lasiti pea mo e koula ʻe fai. Ko ʻetau ō ki ʻAlasika ʻo sivi. Ko ia. Fakakakato atu. Tufitufi mai ko e koula. Ko ia. Fakakakato. Ko e kamata ʻo mou vetevete, mou hola, hola. Sio, mava ka puku ke uke ka haʻu, puli atu mo ha tokoua. Pau sai pē ia feinga ka ko e meʻa pē ʻoku ou kole atu ki he meʻa ko ena naʻe fakalea mai ʻōfisa kolo kae nau ō ʻo ʻaukai. Faifekau, ko e kole atu. Ko e truck, heʻikai ke mou lava ʻe moutolu taʻofi. Ko e kona, heʻikai ke lava taʻofi. Mou lotuʻi e kaihaʻa ke ʻosi lei mātuʻa. ʻE. ʻE, mahalo ʻoku ou tui ʻoku tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻetau Zoom he efiafi ni. ʻOku tuku ē kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke toe fie lea mai, ʻe ʻatu pē ke ke lea. Kole atu pē ki he ʻōfisa kolo ke kiʻi talisia sāteki ia naʻa toe meʻa e kau leka ako ia. Ua atu pē ʻa ʻaisi ʻo toe vale e fānau ako ia, ē. Solo, kātaki ʻo kiʻi ʻeke atu ange ki he ʻōfisa kolo pe naʻe fiha e tute ko ē koniteina ko ena fakakātoa. Ko e sio ki heʻetau koniteina. ʻE, ʻōfisa kolo, naʻe fiha e tute ko ena koniteina ko ena mei Fisi? 24,000. ʻO, 24,000. Ko ena ʻe tō kātoa pē, puleʻanga, te ke lau pē ʻa e kiʻi pepa ʻe totongi uafu mo e meʻa. Ko ia. Meʻa naʻe totongi. ʻAi ngalingali pehē pē mo ʻetau koniteina, ē? ʻE tō he puleʻanga. Ko ia pē. Haʻu e kau minisitā he lotu ʻaukai, ko e meʻa pē mau fiefia ai, te nau haʻu kotoa pē ki heni, naʻa mau lava ai leva ʻo noʻo ia ki he kilo kava taha he teitei mo kole ai pē. Mālō, mālō. Ko ia. Ko ia. Mālō. Keve ko e meʻangāue foki. Ko ia, mālō, ko e ke taha te tokanga ki ha meʻa. Tuku kehe kapau ke tokanga ki ha meʻa ke ke lea mai, pea ke lea mai pē kei ʻatā atu pē ke ke lea mai, pea kapau ʻe ʻikai te tau toki fakaafeʻi leva Faifekau ʻAsipeli ke ne fai mai haʻatau lotu tuku. Mālō ʻikai, ē? Ko ia, mahalo pē naʻa kuo lelei he taimi ni. Fakamālō lahi atu he lava ʻetau polokalama talanoa Zoom ko ē he efiafi ni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻe kāinga. Pehē foki he kōmiti ki Leimātuʻa pea mo e ʻōfisa kolo. Lava lelei ʻetau polokalama he efiafi ni. Pea fakamālō ki heʻetau kōmiti ʻAositelēlia, Langa Fonua ʻi ʻAositelēlia, he kei lava fataki mai ʻetau project. Vave pē taimi ke tau mamata ki ai ke pe ko e hā e project ko ia. Ka neongo ia, tau toki felōngoaki ʻi he uike kahaʻu, he taimi tatau pē. ʻE, tau koniteina pē kāinga ki ʻAokalani ke fakaheka ʻapongipongi. Ko e kole ena mei he ʻōfisa kolo, ko ha mīsini kosi. Kapau ʻoku faʻahinga mīsini pē ʻoku tuku noaʻia atu ho ʻapi pea ke feingaʻi ke tukuʻi mai ke fakaheka ke ʻaonga ki heʻetau ngāue Leimātuʻa. Kole atu ki he faifekau, kia ʻAsipeli ke ne fai mai haʻatau lotu tuku, pea tau toki felōngoaki he uike kahaʻu. Mālō, mālō ʻaupito Solo. Mālō. ʻOku ou tui ke fai ʻetau fakaʻosi ʻetau feohi he efiafi ni, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻi he tāpuaki ʻoku lave ai hotau kāinga Leimātuʻa he fakafou mai ʻa Solo pea mo ʻene meʻangāue. Tau fai meʻa siʻi ʻetau felōngoaki mo ʻetau fehaʻaki. Pea ko ia ʻoku ou ʻofa atu, ʻofa atu ki he ʻōfisa kolo mo kimoutolu pea mei Taupalepale pea mei Halamahangaono. ʻOfa atu ki he kau fefine fakavelevela Taupalepale. ʻA Pasitoa kae pehē kia Kato, Tane, mo kimoutolu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, pehē ki he faifekau kia Tauveli kae pehē kia Kalofiama. Mo kimoutolu, Sāteki, kau tangataʻeiki, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, tau toe kau fakataha he efiafi ko eni pea ʻoku ou. Naʻe pehē ki he foʻi lea naʻa ku ngāueʻaki ʻe Solo fakamolemole he kamata. ʻIkai ko ʻetau ngāue ko hangē ha mumuhulu. Ka ko e ngāue ʻetau langa fonua, ko e ngāue ʻetau lele lōloa. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke mahino atu pē ʻa e ʻuhinga ki he foʻi lea ko eni. ʻUhinga ko e feinga meʻa ko ē ke nau ʻilo ʻe nautolu e hingoa ʻuhinga ko ia. Ko e mumuhulu ngāueʻaki ʻe he kau ō ko ē ki tahi. Nau ko ē fāngota he ō mai poʻuli. Ko ʻenau hake mai pē ko ē ki fanga ʻoku nau kei mokosia. Ko e tānaki mai pē hulu ʻo tutuʻi ke nau kiʻi mumu ai. ʻOku taimi siʻi pē foki ʻoku mate hulu. Ē? ʻUhinga ia ko ē, ʻoku ʻikai ko ha mumuhulu ke kiʻi fakataimi nounou pē. Ka ko e ʻuhinga ia ko ē, feinga. ʻOua te ke hohaʻa mai ki ʻAositelēlia, ʻoku ʻikai ke mau moke te lesa, mau mahu pē. E feinga. Fakafetaʻi lahi ki he taki mau taki heni ʻa ʻIfa. Pea, ʻa ia ko e lea ʻoku fai ʻe Sāteki, tau lotu pē, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻE tokoni pē heʻetau ngāue. He ko Lama ia, felau ko e kolo ʻo Samiuela, palōfita. Kolo ia, ʻoku ʻikai ke māmani kātoa. Kolo ia kau taulaʻeiki, kau palōfita, kakai lotu. ʻIkai ke ʻi ai pē kiʻi Saame Solo ʻoku fakaʻamu ke fakaʻosi ʻaki ʻetau. Mālō. Pea tau lotu, tau fāmili. Saame pē ʻoku ou manako ki ai ʻoku fakaʻamu pē Saame 133, veesi ʻuluaki ki he 3. Vakai hono ʻikai lelei pea hono ʻikai sai, ke nonofo e kāinga fakataha. Hangē ko e lolo lelei naʻe lilingi ki he ʻulu, naʻe hifo ki he kava ē, ki he kava ʻo ʻĒlone. Hangē ko e hahau ʻo Heamoni naʻe hifo ki he moʻunga Saione. Ko e potu ia naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Sihova honau tāpuekina. ʻOtua, fakafetaʻi atu ʻAfiona. Ko homau tala, ko homau tāpuekina, ko e moʻui taʻengata. Pea ʻoku tala he folofola, ko e moʻui taʻengata, ʻoku maʻu ia he tui ki ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai maʻu e moʻui taʻengata ia heʻemau ngāue. He ʻoku ʻikai ke ala ngāueʻi. Pea ʻoku ʻikai ke maʻu e moʻui taʻengata ia he fanga kiʻi siasi ʻoku mau kau ki ai. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha totonu ia ha siasi ke moʻui taʻengata. Ko e tala he folofola, ko ia ʻoku ne maʻu e ʻAlo, ʻoku ne maʻu e moʻui. Pea ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻikai te ne maʻu e moʻui. ʻOtua, fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, fakafaingamālie e ʻaho, ka mau kau ʻi he tāpuaki ʻo e feohi ʻo e Zoom ʻo e efiafi ko eni. ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻaho ia ʻe faingofua he ʻaho faka. Ka moʻoni e lea ʻoku fai ʻe Mōsese mo haʻa ʻIsileli he toafa. Ko kimautolu ko e kau tuʻunoa pē, ko e ʻAfiona naʻe fai e tau. Ko e kau fakamoʻoni pē kimautolu ki he ʻofa pea mo e tauhi ʻa e ʻAfiona, ʻo hangē ko ia ʻoku mau ʻinasi ai. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, he fakalaumālie lelei ʻo homau fonua, mau kolo tukuʻanga, fakalaumālie lelei ʻa Fotu. Talakai pea mo Afusipa. ʻI Vaihoi. ʻUho Vavaʻu kae pehē foki kia Maʻu ki Vaihoi, mo e fale ʻa Matāpule. Fakafetaʻi atu ʻAfiona ʻOtua, fakalelei siʻi kau faifekau, kau taki lotu homau fonua. ʻOtua, fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, mau lau tāpuaki, mau kei maʻu ʻa e moʻui, ʻo makatuʻunga pē ia he kelesi, ʻa e tala ʻa e ʻaposetolo, he ʻoku mau moʻui pē kimautolu he kelesi. Ka ha taha ia, ha tangata ia, ʻe potu atu mo haʻane ngāue ki hoʻo ʻAfio. Ko e ngāue ʻoku tala mai ʻosi fai ʻe Kalaisi he kolosi, pea ko ʻene lea naʻe fai kuo ʻosi kuo lava. Ko e meʻa pē ʻoku toe ke mau tui ki heʻene pekia, ka mau maʻu ai ʻa e fakamolemole mo e fakatonuhia. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona ʻOtua Māfimafi, nautolu kotoa pē ʻoku mau kau he tāpuaki ʻo e efiafi ni, fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona koeʻuhi ko Solo pea mo e meʻangāue ko eni, fakafaingofuaʻi ʻaki ʻemau femātaaki mo ʻemau fetalanoaʻaki. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, ʻikai fakangalo e toenga e ngaahi langa fonua mei he ngaahi fonua kehekehe kotoa pē pea mei muli, mei ʻAmelika mo Hawaiʻi, kae pehē foki ki ʻAositelēlia ni, Nuʻusila, kae pehē foki ʻi Tonga. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona ʻOtua. ʻAi ʻa e faʻahinga loto pehē ʻi he fānau, kae pehē ki he kimautolu, ʻoku mau hē holo ʻi muli, ka ʻoku ʻikai ngalo ʻa e kiʻi fonua naʻa mau tupu mei ai. Naʻe ʻikai puli ʻiate kimautolu ʻa e masiva, ka koeʻuhi ko e ʻofa, ʻofa ko ē ʻi homau kiʻi fonua, makatuʻunga ai e langa fonua ʻoku fai. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, pea tuku ke fakaola ʻe he ʻAfiona ʻEiki ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue, pea mo e ngaahi project ʻoku hanga ki ai ʻi he taʻu foʻou ko eni ʻoku mau hanga ki ai. Tuku ke fakafaingamālie ʻe he ʻAfiona ʻa e ngaahi ʻaiʻanga meʻa, koeʻuhi pē ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai kimautolu, mau pea mo e feohi he efiafi ko eni, pea tuku ke fakaʻau ai pē ʻa e ʻAfiona ki muʻa, ka mau holo kotoa pē ki mui. Ke ʻaʻau ai pē ʻa e kolōlia mo e lāngilangi, ka mau holo kotoa pē ki mui, ko e kau angahala pē kimautolu. Tāpuaki pea ke fakakakato mai ʻAfiona e lotu, pō ʻoku maluʻaki, maluʻi kimautolu mei he ngaahi faingataʻa kehekehe kotoa pē ʻa e pō, aʻusia e ʻaho ʻapongipongi na. Hokohoko atu ʻa e fononga, pea ke kei ʻafio ai pē ʻAfiona, ko homau ʻOtua, ka mau nofo atu ko e fānau. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ai pē hoʻo ʻofa, langa fonua ʻa Leimātuʻa mo e kāinga Leimātuʻa kotoa pē, he efiafi ni pea ʻo nā hili, kae fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō. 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 Mālō, Sipeli. Mālō. Mālō, faifekau. ʻĒmeni. ʻOfa atu. ʻOfa atu Kato, kapau naʻe ofi eni naʻa ku kau mo e ʻalu atu ki ʻIo, ʻai pē ke haʻu leva mai. ʻOfa atu, Sipeli.